Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef lef mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Aqyuif nyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq, nyir deuq de arlawq, nyir deuq yawqghaq navluf bae, parya mawrjur mirnae laqkhaq caer mir-a arlawq, aqdui ha yawqjawq navluf laer, jawrnan dzeur tiqnan ngae mir bae arlawq, naqliq siqlar nae yaqlar keuvni ngaq nae mawrjur ma arlawq, ngaq tsawrmyanr nar khawf, daqyeq lar juqdan guq laer ma de, aqnyir deuq arlawq, aqnyir deuq tersar gaqlar mir-a laq maqngeur nar khawf, aqjox-aer tersar maqgaqlar nya laer khawf tiqpov aer naeqlaf de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, jawrsar dov-awr nae laqkhaq caer luf ma laq arlawq, nyir deuq arlawq, yawbui bui ma arlawq, yawdoer laqkhaq caer lar-awr nae yawdoer bae dawqluf-eu lawr, ghawqmya ghaq gharduq nar dawqluf-eu tsawrhaq jawr nga arlawq, yawbui teu bi keuvlarni laer dawqluf-eu tsawrhaq jawr-aq arlawq, nyir deuq arlawq, aqcawq maqngeur ngar tiqghaq ma arlawq, nar mirnan nar saflar khoer naeq-eu yawbui arlawq, larceuqlar-iq laer nga arnae arlawq, nyir deuq arlawq, taiq paw nar aerkhawf aqkaq paw nar dawrcoeni yurdov lef nar khawf, jeqhaq-anr gaq-eu laer lawr, nyir deuq arlawq, aqsur-aq oe le arlawq, mircif arlawq, mircif jeq mirnan arlawq, mirnan aqsur aqsur-aq oe le laer tiqpov arlawq, oe-eu deuq arlawq, oe-eu deuq nyiq laer bof lef de arlawq, nyir deuq arlawq, mirnan aqsur aqsur-aq oe le laer tiqpov khawf-a sher arlawq, armyav ghaq teugar bae hawluf nga laer taer hawmawr mawfnya de arlawq, nyir deuq arlawq, nar teu taef maqngeur, laf-ir paw nae hawluf-eu khawf maqkaq arlawq, ngar hawluf ma laer khawf nyiq laer taer bof lef sher arlawq, nyir deuq nar, oe-euq deuq mirnan arlawq, mirnan oe-euq deuq yawbui bae ir-eu deuq lawr, yawbui bae ir-eu deuq arlawq, yawbui ir-eu deuq aqjeq bae zaler nya laer tiqpov bofdav lef nya mae arlawq, aqgeujeq dawrcoeni aernar khawf yawlanr lanr teu bae maqya ler paq arlawq, naqcar khav mir lawr, naqcar khav mirnae yawlanr teu bae, naqcar khav mir bae maqya ler paq arlawq, maqmyaq nar lawr maqsiq lawr. Aerkhawf arlawq, nymrcif nar aqgeujeq-anr bae zaler nya laer lawr, taer bi bofdav lef mawfnya arlawq, aqsur-aq aqgeujeq bae zaler nya laer bofdav nya mae de. Nar taef maqngeur, guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq arlawq, guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq khoer khawf bofdav lef nya mae. Nymr arsaeq saeq laer ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sar caw-awr nae saq ghae ma arlawq, nyir deuq arlawq. Nar taef maqngeur, nyir deuq arlawq, oe-eu deuq arlawq, oe-eu deuq nar tif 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 laer khawf bofdav arlawq, tif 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 laer khawf boflar nae maqanr nar arbar khawf bofdav lef-awq arlawq, arbar khawf taef-aer yurdav lef nya mae arlawq, aqdui ha dawqcawq puq-eu dawq ngaeqcawq-eu arlawq, cawqcawq taf-eu aryamq khawf bipyeuf ghae ma de arlawq, nyir deuq de arlawq, ghawqmya ghaq nyiq nyiq laer bof lef nga arlawq, nyiq nar oe-eu deuq arlawq, oe-eu deuq arlawq, oe-eu deuq taef-aer maqngeur, laf-ir paw nae hawluf-eu deuq khawf ngeur nga arlawq, dawqcawq puq ma yawqghaq navluf arlawq, ghawqmya ghaq nyiq laer bof lef nga de arlawq, ghawqmya ghaq nyiq laer bof lef nga, oe maq laer aergeuf nga lawr, nirnan oe maq laer lawr. Nar oe-eu deuq arlawq, oe-eu deuq khoer aqjeq-anr bae zaler nya, aqjeq-anr ghaq zalar nya laer khoer hmq tiqpov bofnaeq laf de arlawq, bofnya nar lawr, maqbofnya nar khawf tiqjeq maqghae arlawq, arbar yurdav lef nya mae de arlawq, โรคหัวใจ laf laer lawr, aryaef laf laer lawr, ghawqmya ghaq taef-aer bofdav lef nya mae lawr. Nar hae, nyiq nyiq laer lawr, laf-ir paw nae hawluf-eu khawf jawr nga de arlawq, nyir deuq arlawq. Ghawqmya ghaq nyiq laer bof lef nga, nyiq laer lawr. Aqgeujeq-anr bae ghaq zalar nya-ir arlawq, aqgeujeq-anr bae ghaq zalar nya lawr, mirnan ir lawr. Ngar nar ghaq zalar tiqjeq nar lawr, aqdui ha navcar navkhav khawf lawr, ngar mawrlar tiqjeq nar, or, Miqyaer bae sarpov lawr, Miqyaer bae gaq-eu lawr nar, Miqyaer taef gaq maqngeur. Jeqhaq-anr arlawq, aqdui ha jawr-eu arlawq, jawr jeqhaq-anr teu bae gaq-eu laer gar mawrlar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, or, navcar navkhav khawf lawr, maqcaev byovni lawr, teu jawr naeqlaf mirnae lawr, nawr ghawqmyani de arlawq, ghawqmyani le. Nar teumirnae laqkhaq yawcaer nya, bar bar khawmawr ngae tiqjawr lawr, ngar nmr teu nar maqya khawmawr-aq arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, ngar nar dawqov paw jawr-aer lawr, dawqov paw jawr nae, com arlawq, com nar, aqdui ha mawrlar mae lawr. Arbar kawv baf baf-aer tawq-eu tiqdeuq jawr mae lawr. Khoerdeuq naeq-aer gar mrluf-aer lawr, ngar nar lawr, ngar nar com bae jawr nae nar khoerdeuq bae aqjox-aer geufle, aqjox-aer geufle laer yawqha bae ngaeqnaeq-eu tsawrhaq pyeuf mirnae lawr. Nar teumirnae teu nar maqya khawmawr-a lawq, khawmawr nar khawf khoerdeuq nae tiqkawv lof gar mr taf khoerdeuq nae tov-aer kawv-anr tov-aer yur iq gar khoergar nae khawmawr-iq arlawq nar, lafnyir paw tiqheq caevdov le nae tov-aer hawlar-iq arlawq, khawmawr mawf mirnae lawr, laqkhaq caer mirnae lawr, arnavni oe maqsiq de arlawq. Nar lafnyir paw hawluf khawf arlawq, aerle nya mae de arlawq, mirnan tafler-awr nae aqgeu jeq-anr bae ghaq zalar nya, aqgeu jeq-anr bae zaler nya laer tiqpov aernaeq le nya mae de lawq. Nymr siq de arlawq, ardov pirnan tiqpov le nga arlawq, ngar tiqpov geu-a arlawq. Aqgeujeq nga aernar, aqgeujeq laer aernaeq nga aernar, อิ่มในการอธิษฐานและสรรเสริญครับ jeq arlawq. Mirnan nar ardov teughaq lawr, pirnan laer kur nga lawr, ardov teughaq nar, ardov nan nar, aqyawf nar Yahweh Miqyaer-eu laer lawr, aqdui ha nae car-euq lawr, aqkaq deuq turlar-awr nae Yahweh Miqyaer-eu laer tiqkawv lof-aer car ma laer aer khoergar nae lawr, ardov nan deuq video khawmawr-iq arlawq, ardov teughaq lawr, ardov teughaq nar cawq meuq-anr bae gar mrjawr mae lawr. Aqyawf nar naqgaq tiq hmq pan taq-awr nae lawr, dawqcar khoerbymr pyan taq-awr nae, aqyawf nar car duidui nga, aqyawf nar lawr video tawq taq nae tov lon taq mirnae mawr-iq arlawq. Arnavni yawr paq nga, laqkhaq caer lar paq-aer maqsiq nga arlawq. baq cawq meuq-anr jawr khawf Miqyaer bae gaq-eu, aqkaqzaq-anr gaq-eu arlawq, maqbyaerdzaeni lawr. Tov-aer cantae cantae-aer tov-aer cawqcawq naeqtaf le laf mirnae, guiqlanq huiqma de arlawq, พี่น้อง de arlawq. Yawqghaq navluf bae dawqcawq tiqpov-awr puq maqsiq de arlawq. Mirnan tafler-awr nae arlawq, aqsur-aq ir-eu deuq lawr, aqgeu jeq-anr zaler nya laer tiqpov bofdav le nya de arlawq. Nar ไม่ได้ไปค่ะ แต่ดูไลฟ์อยู่ ชอบทุกรายการค่ะ jeq arlawq. ว้าว สุดยอดมาก arlawq. ไปสองไลฟ์เลยครับ arlawq. Nyiq ไลฟ์ binaeq nya arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Yawq รายการ navluf-anr bae cantae-aer nae jeq lawq. Nar mirnan khawf ไลฟ์สด gar hawluf ma jeq lawq. Nar yawqhmq navluf-anr bae zaler mir-a laer aer nga arlawq. เขินไปหมดแล้วครับอาจารย์ ไม่ต้องเขินนะครับ ไม่ต้องเขิน เป็นภาพที่แบบ โอ้ เห็นพี่นนท์ใช่ไหม mirnan nar พี่นนท์แบบวิดีโอลงใน hawmawr khawf โอ้ arnavni แบบสุดยอด nga laer lawr, Miqyaer arnavni gaq nga laer taef hawmawr-iq arlawq. Ok arlawq. Nar 22 jeq arlawq, arlawq ghawqmya ghaq oe nga mirnan tafler-awr nae, mirnan gar lawr, mirnan furfur gar lawr, ghawqmyani oe nga de arlawq, teugar รายการ gar jawrluf-eu arlawq. Mirnan maqoe-eu deuq arlawq, mirnan maqoe-eu deuq maqngeur nar khawf teugar hawluf-eu tsawrhaq deuq arlawq, maqoe-eu deuq arlawq, aqjox-aer aqdui ha aqbar tiqpov haw-ir ma arlawq, aqbar aernar รายการ เพจ-eu lawr, เพจ-eu lawr, เพจ aqdui ha teugar haw lar ma arlawq. เพจ tu hmq nar de arlawq, เพจ tu hmq nar mirnan tafler-awr nae arlawq, nyiq deuq arlawq, mirnan รักเชียงราย luf kur nga nae รักเชียงราย arlawq, mirnan-euq yawbui nar teu เพจ nar รักเชียงราย-eu เพจ aq de arlawq, nyiq deuq arlawq, teugar lafkhoer bae ghawqmya jeq lawr. Aqdui ha รักเชียงราย maeqhu paw jeqpar ghae la jeqpar jav siq laer teugar tu hmq bae bi cantae mawf nya arlawq. Yawbui nae yawbui saflar khoer nae yawbui dzanr ghaq nae teu maqbi jir mawf nya arlawq. Aerkhawf ghawqmya ghaq khawf aerluf mae war, aqgeu jeq sharnoeq luf arlawq, aqjeq paw janr caf paq nga khaqyaf tiqkawv lof-aer gargum nae jeqhaq meuq-anr bae khaqyaf of ir-eu laf laer lawr, tov-aer noeqluf-eu tsawrhaq arlawq tiqdeuq nav jawr-a. Aerkhawf teu nar-aer maqya bawqdzaq siq arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae maeqhu paw aqjeq par jav caf la laer teugar bae teu เพจ bae bi cantae mawf mir-a de arlawq, nyiq deuq arlawq. Aqdui ha yawbui dzanr nae tov maqbi jir mawf nya lawr. เพราะว่าหนูอยู่ไกลค่ะ อยู่แม่อายเลย arlawq. เป็นไปได้นี่อยากให้มาทุกคนเนาะ arlawq. Ghaenya nar aqbar khoerbar arnavni muiq-eu maqsiq nyiq deuq arlawq. Nar maqmyaq nar aqkaq arlawq, aqkaq oe gar taef dur-a maqmyaq nar lawr, nyiq deuq arlawq. Aerle nar lawr, tiqpaw nar 3200 la 3500 ghaq laer tov nuir nya nga nyiq deuq arlawq. Tiqpaw de arlawq, saqte teu mq lawr ngar bi haw nya. Teu paw lawr, teu arlawq, teu arlawq, teu tiqpaw teu dawqtawvluf teu tiqpaw teu 3200 laf maqngeur nar 3500 ghaq laer tov nuir nya nyiq deuq arlawq. Teu lawr, tsawrhaq navni myaq nga teu tiqpaw lawr nyiq deuq arlawq. Mawrlar maqsiq arlawq, teu tiqpaw teu tsawrhaq 3200 500 ghaq laer nuir nya nga nyiq deuq. Nar teu tiqpaw taef maqngeur irbar paw khawf irbyan keuv lar. Nar teumirnae tsawrhaq tiqdeuq nav nar aer-eu 5000 ghaq laf laer maqngeur nar 4000 dzaeq-eu ghaq laf laer tov oe nga laer taef-a de arlawq nyiq deuq arlawq. Aerkhawf 3000 ghaq nmr jeq ir mae, yawduq baw mae jeq mirnae nga aernar, khoer tiqpaw arlawq, nuirbyan jir-aq gharduq-aq lawr nyiq deuq de arlawq. Hawluf ma de saqlaq-awr jaer lawr. Guiqlanq huiqma de arlawq, nawqha cantae-aer nae nawqha hawluf mirnae lawr, ghaq zalar mir-a de nawqha par cantae nae nawqha par ghaq zalar mir-a laer aernaeq laf ngae tiqjawr lawr, ngaqha khawf ghaq zalar mir-a de arlawq. Nar ไม่รู้ข้างห้องคิดยังไงบ้าง ผมร้องเสียงดังมากเลยครับ มีแต่ชาวต่างชาติ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เขาคิดยังไงก็ต้องพยายาม ผมคิดว่าเขาน่าจะได้รับ โอ้ aqgar ความรู้สึก lawr, aqyawf-ha yanarhaq-eu aqyawf-ha yagaq khoer, or, Miqyaer jaceuq dawqcar แบบ nuima bae lmrboq ni ghae-ir maqsiq lawr, พี่นนท์ arlawq, nawr carluf-eu khoer lawr, maqaer nya nga teu arlawq. Ok, hawluf ma, mawrlar mir-a jeq lawq, mawrlar mir-a jeq. Dawqcawq puq ma de, yaqnyir yawqghaq navluf-anr bae mirnan tafler-awr nae aqgeu jeq ghaq zaler nya laer tiqpov bofdav lef nya mae de arlawq, nyiq deuq arlawq. ได้พระพรและเอาพระพรกลับมาล้นเหลือมากมาย jeq arlawq. พระพร jeq arlawq, ghaq yawkhav-aer zalar-awr nae ghaq tiqbyan ni yurlef-awr nae byan khar lef nya jeq arlawq, aqyuif teughaq aer-eu arlawq, wow, yawdoer meuq nya arlawq, mirnan ir-eu deuq de, mirnan ir-eu deuq de arlawq, nyiq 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 laer bofle de arlawq, mirnan ir-awr nae laf-aer paw khawf hawluf lawr, nyiq nyiq laer khawf bofle nya mae de arlawq. Nar aqjeq ghaq zalar nya laer tiqpov bofdav lef nya mae de arlawq. Nar nyiq deuq arlawq, teu hmq lawr, teugar nar เพจ teu hmq lawr, รักเชียงราย laer aer-eu เพจ teu เพจ lawr. Teugar bae nymr nymr nar, ghawqmya ghaq nar, jeqhar gaq-eu mirnan yawbui tafler-awr nae, ลง nga lawr, yawqha Facebook lawr nar ngaq ha khawmawr-aer nar khawf toer sarcaf nga lawr. Teu nar mirnan-anr deuq ha yagaq-euq lof-aer lawr teu nar ngaq nae noeqtaq lof nar teughaq nar zaq jeqpaq arlawq nyir deuq arlawq, khoerghaq yawsanr ghaq-eu zaq lawr. Nar aryuif teughaq nar haeq lawr, arlawq aqbar ลง taq-euq gar arlawq aryuif aqjeq laer kur maqsiq arlawq teu nar ngaq ha khawmawr-aer nar ngaq ha nar sarcaf-ir de arlawq nyir deuq arlawq teugar peq teu hmq nae sarcaf nga de arlawq nyir deuq haeq teugar saqlaq teughaq nae ลง taq nga aqbar teu lawr yawdoer muiq nga de arlawq. Mirnan maqir-eu deuq aqbar teugar haw de arlawq arnavni myaq maqsiq nar Miqyaer jaceuq ngae lawr, Yahweh Miqyaer laer shar ngae tiqjawr, arlawq tersar arnavni khav maqsiq, baoq arnavni anr-eu maqsiq de nar, aqlaf cawqdzaq nae car khoer arnavni khawmuiq-eu maqsiq nyir deuq arlawq. Teu nar saqlaq teughaq nae ลง taq nga lawr Facebook lawr. Nar teu nar aqbar nga lawr nyir deuq arlawq, aqbar deuq ha tiqkawv lof-aer arcuiv hawlar ma arlawq, aqjeq jeq jav nga laer lawr. Saqlaq teughaq nae yurdav nga lawr aqbar teu nar. Nar aqbar teu video teu hmq nar อาจารย์ฉี laer kur nga lawr, อาจารย์ฉี, อาจารย์ฉี teu nar media pawnae arlawq, media pawnae mrlof-eu ghaq nga lawr, aqdui ha ya ir-eu deuq yasiqnya-eu lof-aer aqyawf nar media paw aqyuif geuf-awr nae mrlof-a de arlawq. Teu nar ngar ngar nae arlawq, ngaq ha tiqkawv lof mr-eu arlawq, mirnan nar ngaq ha dawqov paw jawr nae lawr, อาจารย์ฉี nar yurbar saqlaq deuq nae jawr nga lawr. Aerkhawf teu nar aqyawf-euq ทีมงาน arlawq, aqyawf-euq gar mrcawq nga nae nar maqpar bi haw ma lawr, deuq ma saqdawr lar nya lawr. Ok, teu nar อาจารย์ฉี nae tawq nga lawr, guiqlanq sar ngae arlawq nyir deuq arlawq. Nar Facebook teu hmq nar sawr-eu nga. Aryuif teughaq sawr-eu maqsiq arlawq, พลัง nga, พลัง nga, พลัง maqsiq arlawq, teu nar maqhaw mawr nya siq. Teu nar maqhaw mawr nya arlawq. Video teu tawq nga lawr. Teu nar เพจเชียงราย bae cae caf lef-a de arlawq, ghawqmya ghaq ลง taq nga haeq lawr nyir deuq arlawq. Yawdoer khawmuiq aqbar mq nga de arlawq. Teugar haw-ir nya mae de, aqjeq jeq jav nga laer lawr nyir deuq arlawq, mirnan tafler-awr nae lawr, maqoer-eu deuq de teugar hawler-awq-a arlawq. Ok arlawq, bofdav le nya mae de arlawq nyir deuq arlawq, mirnan tafler-awr nae ghaq jeq zaler nya laer lawr haeq, ghawqmya ghaq oe nga. สอง jeq lawq, nyiq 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 nyiq, aqsur aer lof-aer, aqsur-aq mirnan ir-eu deuq maqngeur nar live paw hawlof-eu deuq nyiq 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 laer tiqpov bofdav le de arlawq. Aqdui ha hawlar ma, teugar jawrluf-eu armya ghaq hawluf nga laer lawr nyir deuq arlawq. Ngaqma-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf de jeq, jawrshar maqdov-a, jawrshar dovlarni guiqlanq, jawrshar dovlarni guiqlanq huiqma. Aergeuf nar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aergeuf nga lawr. Ok arlawq, khar nawr guiqlanq sharcaw naeq ma de, aeryof de arlawq. ได้ความกระตือรือร้นในการอธิษฐาน และได้หลักการใหม่ๆ ในคำอธิษฐานครับ jeq arlawq. Aqmeq. Ok arlawq, ghawqmya ghaq oekeuv ngar de arlawq, guiqlanq sharcaw jeq khawf bofdav le nya mae de aqnyir deuq arlawq. Ok aqnyir deuq, tov mae, tiqjeq paqjav maqsiq laf aqdui ha, nyiq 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 laer bofdav le nga de arlawq. Ir-eu deuq de, ir-eu deuq de taqmaqngaer ni nyiq nyiq laer lawr bofdav le de. Nar mirnan tafler-awr nae ghaq jeq zaler nya, ghaq jeq zalar nya laer bofdav le nya mae. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu gharduq khawf ngeur ma de arlawq aqnyir deuq. Ok, tov mae aqnyir deuq arlawq. Ngaq naeq nar yawqmir navluf arlawq, khar nawr comment davlar deuq guiqguiq-aer tov ir ma de arlawq, aqdui ha khawf par dmq haw haw-aer lawr. Ngaq naeq nar yawqmir navluf arlawq, jawrnan dzeur tiqnan ngae mir bae, sheuqghae pardmq lafkhoer bae, jawrgeuf-eu aryamq ma de arlawq aqnyir deuq arlawq, nymr maqjir-a siq arlawq, ngaq-euq ghawqmyani tiqkhof arlawq, tiqkhof jawrdov lef-eu tiqguiq jir daef nga siq aqnyir deuq arlawq. Aqpyar khawf ma yadaq nga, yawnae jir paq nga laer lawr aqnyir deuq arlawq. Nymrcif lafkhoer nar, jawrdeuv 13 lafkhoer bae jawrluf-aq nuima taq-eu garkawv-a de arlawq aqnyir deuq. เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการวางท่าที arlawq. Aqyuif teughaq jeq bof le nga. Laqkhaq caer lar mir-a de jeq, saqlaq nae ngaeq-eu ngaeqtaq-euq aqjeq, teu nar maqghov sawr nya arlawq, iqbax saer paeq ma de arlawq. Ngar tiqpov yawmuiq geu de yawtir nya arlawq. Laqkhaq, laqkhaq caer lar mir-a de, saqlaq nae ngaeq-eu ngaeqtaq-euq aerlawq, saqlaq nae aergeuf nar ngaq nae ngaeq-euq la arlawq. Ok, คืนนี้อาจารย์ดูมีออร่าและดูดีเป็นพิเศษเลยครับ ดูดีมากคืนนี้ Ok arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, pirnawv nae dawqmuiq ngaeq naeqlaf-eu lawr. Ngar khawf saqdawr nya de. Aqmeq jeq lawq, aqmeq, aqmeq. ขอพระเจ้าเสริมกำลังค่ะ อาเมนนะครับ arlawr guiqlanq huiqma ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกคนนะครับ ที่คอยดูแล้วก็ที่คอยติดตามเนาะ ขอพระเจ้าที่เสริมกำลังทุกคน arlawr. Ok, dawqma nymrcif aryamq lafkhoer khawf bofdav le nya mae de arlawr. Mircif mirnan tafler-awr nae aqjeq ghaq zalar nya, aqjeq ghaq zale laer tiq ghaq tirghaq ghaq bif nya mae de arlawr. Tov-aer pardmq guiqguiq-aer tov-aer nawqha nae boflaf-euq teu guiqguiq-aer tov-aer ir ma de aqyuif deuq arlawr. Aqyuif tiq ghaq par bof le nga siq arlawr. Aqjeq laer bof le nga aernar, aqkhaqzaq lar uiq taq-euq gar ngaq-anr khawf nuikhanr shirlar mir-a de jeq arlawr nyir deuq arlawr. Myaqmyaq nar, aqkhaq taef mawrlar mir-a arlawr tiqdeuq nar, 80% arlawr 80% nar aqkhaq laer mawrlar nga arlawr nyir deuq arlawr tiqdeuq nar nar aer lawr tiqdeuq nar nar 90% aqkhaq nga laer khawf aer lar. Aqjeq mirnae nga aernar, Yahweh Miqyaer-awr laer lawr, aqdui ha aqkhaqzaq pyeuf-eu deuq tur-anr nae tiqkawv lof shar ma laer aer ngae tiqjawr, nuirluf-eu lawr, nuirluf-eu khoer maqmyaf jer arlawr nar mirnae, tov yagaq ngae khawf laqkhaq shaer lar nya aqkhaqzaq deuq arlawr aqdui ha aqkhaqzaq deuq Miqyaer-anr bae arnavni gaq-eu nga laer lawr tov mawrlar nya arlawr khoerngae nae, khoerngae nae hawkhof le nar lawr nymr-aq aqdui ha Kalizaq deuq lawr aqkhaqzaq deuq lawr myaqlar nga arlawr myaqlar duidui nga laer mawrlar mir-a arlawr. Miqyaer-euq yawshaef pyeufluf-ur jeq lawr, Miqyaer-euq yawshaef pyeufluf-ur jeq. Aqmeq arlawr. Ok arlawr yawqha navluf bae par bofdav le nya mae de arlawr aqgeujeq ghaq zalar nga laer lawr. Aqdui ha khawf comment khawf guiqguiq guiq-aer lawr nar pardmq khawf guiqguiq ir ma arlawr. Ok nymrcif aryamq lafkhoer nar aerlof-aer arlawr teugar lafkhoer bae deuvma 13 lafkhoer arlawr sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-euq garkawv tafler-awr nae aqdui ha jawrgeuf luf-a de arlawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr aqdui ha yawpov lanluf aer gar dur mir-a arlawr saqlaq saqma deuq-anr bae maqngeur nar khawf aqyuif aqyuif geuf-awr nae sheuqghae-eu deuq-anr bae taef-aer maqngeur arlawr sheuqghae-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr aqdui ha yawqghaq navluf mae de arlawr nyir deuq arlawr. Miqyaer aqdui ha yawqghaq navluf aqyawf saevdzeuf-anr durni baenaeq laf-euq mirnae nawq-eu ngaq-eu arlawr saevdzeuf khoer arlawr anrluf-a de arlawr sheuqghae-eu saevdzeuf khoer anrluf-a. Aqdui aqyuif nyir deuq arlawr nar teumirnae aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-eu laer aer ngae tiqjawr aqyuif deuq-anr bae maqnoeq keuvni aerkhawf aqdui ha yawqhar yawqha bae bi dzawgeuf mawfnya yawqhar yawqha khawf bi hawmawr mawfnya arlawr nyir deuq de arlawr. Aqjeq laer bof le nga หวังว่าอีก 3-4 ปีข้างหน้า คงมีโอกาสสัมผัสสดๆ ครับ รักเชียงราย อาเมน รักเชียงราย ขอให้เป็นแบบยาวๆ เนาะ ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ ปีนี้เป็นจุดเริ่มต้น aerle nar jeq khof nar danqbae-eu khof nga nae lawr nyir deuq lawr maeqhu paw nar teunar maqshir myaq gar noeqtmq ma arlawr. Aqdirma aernar, aqdirma aernar khoerngae nar arlawr yawqha naeq-aer aqjox paq nga yawsanr nae jacawq ir ngae lawr. Aqdui ha bae sheuqghae-eu aqyuif deuq lawr yawsanr naeq-aer ngaeqcawq ir ngae tiqjawr yawqha nar teu navnav-aer dawqtawvluf laer maqpan daeq jir-a siq arlawr. Aerkhawf mirnan yagaq ngae mirnan ngaeqcawq ngae khoer yagaq ngae tiqjawr-aq yawqpov yawqlan nar-aq dawqtawvluf pan daeq jir ma jer laer tov yagaq arlawr nyir deuq arlawr. Dawqtawvluf pan daeq jir nar armur ghaq ni nuir nya nga tiq muir jeq ni nuir nya nga arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae yawqpov yawq yawqkhof yawq nar teunav maqsher myaqlar-awr nae teunav maqsher aqdui ha Miqyaer bae tiqkawv lof-aer teunav maqsher ya jaceuq taef-a laer tov noeqtmq mir-a de arlawr. Ok. Sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-euq garkawv pardmq lafkhoer bae nar, mirnan jawr nar aqdui ha nar ghawqmya jeq arlawr ghawqmya kawv jawr ir dzeur-aq arlawr nyir deuq arlawr. Smq kawv, oeq kawv laer nya ngar nae nyir deuq arlawr smq kawv. Ardanqbae kawv nar, nuima-anr nae ir-eu mae. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, sheuqghae-eu tsawrhaq nuima aqjox-aer taq-eu tsaqlar laer lawr nyir deuq. Nar, nyiq kawv lafkhoer bae jawrluf nga siq arlawr nyiq kawv, nyiq kawv jawr jir taef nga lawr. Aqmeq, aqmeq arlawr. Mirnan ir-eu tsawrhaq deuq hawluf nar, nyiq laer bof le de arlawr, nyiq laer bof le-awr nae ghaq zalar-eu jeq bofdav le de arlawr. Tov guiqguiq ir ma de arlawr, pardmq khawf guiq nar, teugar comment khawf guiqguiq-aer tov ir ma. Teugar lafkhoer bae aqdui ha nyiq kawv kawv ma lafkhoer bae oeq kawv tiqkawv jawr le arlawr. Oeq kawv tiqkawv lafkhoer nar, nuima taq-eu tsaq nar, lavcoeq lar-eu jeq-anr yur-awr nae, gardanr coeq-eu jeq lavpyeuf nya-eu mae jeq lawr. Teugar lafkhoer bae teudawq yagaq ngae tiqjawr lawr, nuima taq tsaq nar lavcoeq lar-eu jeq mawr ngae tiqjawr, jeq-anr yur-awr nae gardanr coeq-eu jeq lawr nyir deuq lawr, gardanr coeq-eu jeq lavpyeuf nya mae laer geuf nga lawr. Lavcoeq-eu jeq nae nuima taq-eu tsaq nar, aerle nar, lavcoeq lar-eu khoer, lavcoeq lar-eu khoer aqdui ha nuima taq tsaq ngae tiqjawr, yawdoer jeq maqngeur aerkhawf yawmuiq jeq bipyeuf lar nya mae laer geuf nga lawr. Yawmq aernar lawr nyir deuq arlawr. Nyiq laer bof laf nga lawr, nyiq laer ghawqmya ghaq oe nga de arlawr. Nar, buiqgeu caf ma arlawq. Yeqsur Kali nuima taq lof-aer nawmaf khawqtaq-awq. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Miqyaer lof-aer ghae-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-euq tsaq mae laer maqngaeq-aer, maqnoeq-aer, maqnoeq-a arlawq. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer laejae yaf-awr, zaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf-eu navmaqtser muiqdzaeq dzaeq-eu tsawrmyanr myanr naeq-euq mae. Jeq lawq, nyir deuq arlawq. Teunar dzerlif ardeuv Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 5 lafkhoer arlawq. Dawqcawq puq ma ardeuv aqyuif nyir navluf bae guiqlanq sharcaw jeq khoer khawf bofdav daef nya mae de arlawq. Nar deuq ha maeqhu paw ircaf maqsiq. Shaq-eu zanq-anr daq-eu smq tiv jav mae jeq lawq. Ardeuv ha shaq-eu zanq daq-eu khoer smq tiv jav jeq lawq. Ardeuv bae tiv aqgeu jeq nga aernar, aqjeq garkawv nga laer tsaqtsov. Aqjeq garkawv nga laer tsaqtsov. Nyiq nar, tser mr-awr sharnoeq-awq. Tser mr nae sharnoeq-awq jeq nyiq kawv tiqkawv. Smr nar, gardzaq shawq-eu garma tsergeuf-awq. Maqnoeqcawv ni noeqtmq, maqbi lavcawv ni bi lavcar, maqbi lavmuir ni bi lavmuiq dav-awq. Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, yawjeq navluf nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae jeq arlawq. Teugar lafkhoer bae ya hawmawr nar, ardeuv ha teugar lafkhoer bae dzawgeuf jeq nar, yawawq aernar, gardzaq garkawv nae maqbi lavcawv ni bi lavcar arlawq. Gardzaq garkawv khoer, khmqnya pov ardeuv ha gardzaq garkawv mawrlar ngae tiqjawr, maqmuiq-eu jeq taef noeq maqsiq arlawq. Or, bi cawv ir nya, bi byaqlar nya arlawq, bi coqdzae nya arlawq. Aerkhawf gardzaq garkawv khoer baqda mirnae khmqnya jeq, ardeuv ha saflar paw maqaer, maqngeur nuinoeq paw, nuima paw maqaer bi huiqlar nya-eu tiqjeq pyeuf-a de arlawq, nyir deuq arlawq. Ardeuv ha Jarlif lafkhoer bae haw maqngeur nar, gardzaq garkawv, yaerbof lafkhoer bae-euq garkawv hawmawr tiqjawr, gardzaq garkawv khoer baqda mirnae huiqdav lar nya, manrnae lar nya laer khmqnya gar ni mawrlar arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae khmqnya gar aertaq pardmq lafkhoer saqlor arciq nae bof nar, gardzaq garkawv ni maqbi lavcawv ni arlawq, maqbi lavcoq ni aerkhawf bi muiqlar laer lawr, nyir deuq arlawq. อธิษฐานเผื่อเรื่องโบนัสด้วยครับ วันที่ 26 นี้ ทางบริษัทเรียกประชุมแล้ว จะบอกว่าคนไทยได้หรือไม่ได้ครับ jeq arlawq. เดี๋ยวช่วยอธิษฐานเผื่อนะครับ พี่นนท์นะครับ arlawq. Kharnov guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, maqsaq dawr ni lawr. Yawqha nuima lafkhoer bae anr-eu jeq khoer, nuima taq-awr nae tov-aer bofdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Kharnov ardeuv ha tiqkawv laer guiqlanq sharcaw naeq ma. Oke, dar maeqhu paw ircaf ma. Nuima taq-eu tsaq ngae, yawmuiq dzerdzaq-anr hawmawr nya mae arlawq. Nuima taq-eu tsaq ngae tiqjawr ardeuv ha yawmuiq dzerdzaq bae hawmawr nya mae jeq arlawq. Gardzaq garkawv javlar ngae tiqjawr nuima maqtaq tsaq nar, guvlar paq-aer jeq taef noeq maqngeur nya la arlawq. Khanqlanr lar paq-aer, ghaq baqbaq lar paq-aer taef mawrlar maqngeur nya la. Aerkhawf nuima taq ngae tiqjawr arlawq, ghaq zalar-eu jeq, yawmuiq jeq arlawq hawmawr nya mae laer nga lawr. Yeqsur aer-eu, janrnya nar, arlawq tiqpov gui siq lawr. Yeqsur aer-eu, janrnya nar laer nawr aer teq lor. Jan-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf janrnya taef-a. Maqtaeq deuvma 9 deuvyaq 23 lafkhoer lawr, nyir deuq lawr. Jan jeq-anr nar yawqjeq navluf janrnya mae laer aer nga lawr, Sanqpaq Yeqsur lawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq mawrlar-eu jeq-anr haw-awr sharnoeq-eu maqdur ler-a jeq lawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq mawrle-eu jeq-anr haw-awr nuima taq-awr sharnoeq-eu tsaqdzaeq-eu mae. Teunar sheuqghae-eu tsawrhaq-euq mawrle-eu jeq lawr, nyir deuq lawr, tiq ghaq tirghaq maqdur ler nga lawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq laer ngae tiqjawr aqsur aer lof-aer ผู้นำ arlawq, ผู้นำไม่ได้เป็นแค่คนที่เป็นผู้นำ arlawq. Aergeuf nar, sheuqghae-eu tsawrhaq aer ngae tiqjawr aqyuif geuf-awr nae sheuqghae luf-eu khoerdeuq taef maqnga arlawq. Ardeuq ha yawqghaq navluf, yawqghaq navluf mae, aqdir mar yawqghaq navluf, Miqyaer nae aqyawf sheuqjeq durni byaeq-anr naeqlaf mirnae, aqdui ha or yawqha yawqha bae tiqpov nav maqha geuf coer maqngeur nya laq. Khoerjeq maqjanr nya mirnae, tiqjeq maqjanr nya mirnae, ngar sheuqghae tsawrhaq maqngeur, ngar sheuqghae tsawrhaq maqngeur arlawq. Tiqpov nav tiqjeq paq khaerdar lar ngae tiqjawr, ngar sheuqghae tsawrhaq maqgeuf, ngar sheuqghae tsawrhaq maqgeuf arlawq. Aqdui ha yawkawr kawr ma-aer deucaev yawkawr mae lawr. Aerkhawf, aqdui ha maqsheuqghae nya khawf lawr, bisiq nya mawf-eu tiqjeq nar, Miqyaer nawq-eu ngaq-euq daefzir bae lafkhoer bae sheuqghae-eu jeq arlawq, sheuqghae-eu sheuqjeq khoer byan-anr naeqlaf mirnae, aqdui ha sheuqghae nya mae arlawq. Nar Miqyaer aqdui ha bi sheuqghae ngae tiqjawr, aqdui ha maqsheuqghae nya jeq-anr bae Miqyaer maqbi sheuqghae-a. Aqdui ha khar sheuqghae nyani arlawq, Miqyaer siqnya-eu lof-aer Miqyaer bimr jeq pyeuf mae arlawq. Nar aqdui ha mr ngae tiqjawr, Miqyaer byaerdzae-awr nae aqdui ha taef maqbi mr-a. Aerkhawf aqyawf aqdui ha dawqpae jawr nae aqdui ha mr nyani aqyawf ha cawba luf mae arlawq. Miqyaer cawba luf mae de arlawq. Aqnyir yawqha navluf bae dawqshawq puq ma de arlawq. Ghawqmya pov puq gardov mya. Aerkhawf arlawq, iqjur sarni nya arlawq, nyir deuq arlawq. Ok, aqdui ha maeqhu paw-aer caf ma. Kof kawv tiqkawv, nuima taq-eu heu-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu cawq pyeufnya-awr, doer duidui-eu lavcoeq lar-eu jeq khawf pyeufnya mae. Nuima taq-eu teu nar cawq khawf pyeufnya, lavcoeq-eu jeq khawf pyeufnya nga laer aer nga lawr. Aqdui ha hawlar ma. Aqjeq aqjox-aer aertaq nga laer, ngaq nae aertaq-euq lof-aer nawmaf maqmr gar nae, aqjeq mirnae ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu le. Lormav deuvma 6 deuvyaq 26 lafkhoer arlawq. Nymr tsov-eu nyiq jeq-anr hawngae, aqgeu ghaq nuima aqjox-aer taq-awr tsov-eu nga laer, tsovdov laf-eu gar haw-awr mawrlar-euq mae. Nymr coq-ir-eu ghaq-euq gharduq-aq, aqyawf nuinoeq aqjox-aer noeq-awr, nuima aqjox-aer taq-euq khoer-aq, aqyawf-anr lavcoeq lavcawv naeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teugar aertaq lof mae arlawq, nyir deuq arlawq. Ok, teugar bae tiqghaq paq bof le nga arlawq. Narhaq luf ma de. Narhaq muiq, narhaq muiq mir-a de. Narhaq muiq mir-a de. Nar saqlaq-awr de laer geuf jeq mae arlawq. Ok arlawq. Ok, aqdui ha maeqhu paw ircaf maqsiq arlawq, nyir deuq arlawq. Nymrcif lafkhoer nar, gaqya nar teudeuq lafkhoer arlawq, deuvma 13 lafkhoer bae, aqdui ha jawrjir laer dur-eq arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya jawr arlawq, ghawqmya jawr tiqdeuq lafkhoer bae, ghawqmya jawr tov-aer maqbi jav mawf nya arlawq, nyir deuq arlawq. Maqngeur nar aqdui ha maqpar jawrjir nya nga arlawq, nyir deuq arlawq. Pardmq teu ครึ่ง nar arlawq, ครึ่งเล่ม taef nga lawr. Tiqpav taef nga siq arlawq, nyir deuq arlawq. Tiqkhof, tiqkhof aqdui ha tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf jawrgeuf laf tiqpav jawrjir taef nga siq arlawq. Aqcawq nar tiqdmq nyiq dmq khawf maeqjir dzeur nga. Ok, kof kawv tiqkawv ir ma. Kof kawv tiqkawv nar, nuima taq-eu, iqbax zeur mae ma siq kawv tiqkawv arlawq. Aqdui nuima taqnya-eu mirnae taef-aer nuikhanr shirnya mae. Nar, yawdoer meuq nya de arlawq, teudawq lafkhoer nar, aqdui ha bae aernoeq laf-euq jeq pyeuf nga arlawq. Aqdui ha nuima taqnya-eu mirnae taef-aer nuikhanr shirnya mae jeq. Nuima taqnya-awr nae nuikhanr shirnya laer aernar, ghawqmya pov nyir deuq arlawq. Ngar arbar tiqbar bae ya ler nya. Arbar laer khawf maqngeur-a. เป็นวิดีโอ arlawq, nyir deuq arlawq, วิดีโอ garma can shawr-aq nar, จักรยาน tiqkar jav lawnmr-aq, arnavni muiq maqsiq nga laer noeq nga nyir deuq arlawq. จักรยาน jav deuq nar, lawkheu tiqkar jav lawnmr arnavni muiq maqsiq nga laer noeq nga. Nar lawkheu jav deuq nar, lawkheu yawhuiq huiq laer tiqkar แบบ lawkheu yawtir laer jav mae lawr, nyir deuq arlawq. Nar lawkheu บิ๊กไบค์ lawq laer jav mae lawr, aer le nar lawr. บิ๊กไบค์ lawq tiqkar jav lawnmr nar, daefzir nae muiq maqsiq nga laer lawr. Nar บิ๊กไบค์ deuq nar ya deuq nar lo arlawq, lo tiqkar yawmuiq muiq-aer jav lawnmr nar arnavni muiq maqsiq nga laer lawr. Aergeuf nar yawawq aernar, yawqha nuima taq-eu maqtsaq nar, nuima taq-eu maqtsaq nar nuikhanr maqshir nya nga aergeuf arlawq, nyir deuq arlawq. Yawqha jav luf khoer nuikhanr maqshir ni arlawq, kharjav jeq mawf-eu nar, aqdir mar aer le nar, garma can-eu tsawrhaq arlawq, จักรยาน jav mawf-eu teu arlawq, จักรยาน jav lawnmr-aq muiqdzaeq nya laer par noeq-eu teu arlawq. Garma maqcan nya-eu deuq khawf garma can nya lar lawnmr-aq laer noeq-eu beu arlawq, nyir deuq arlawq. Aergeuf nar, yawqha jav luf khoer hmq aqjox janr nae nuikhanr shir nya paq nga laer nuima taqtsaq nar, yawdoer muiq nya arlawq, nyir deuq arlawq. Nuima maqtaqtsaq ni tiqjeq sar tiqjeq khoer za khoer maqlof laer nya le arlawq, nyir deuq arlawq. Dawrcoeni aernar, tiqjeq sar tiqjeq khoer, tiqjeq zar nae tiqjeq par ya mawf khoer lawq, nyir deuq. Maqjir laer nya, maqdeuv caev nar, maqdeuv caev nar, maqlav naq nya nar nuima, aqjox paq nga, maqlav naq nya nar nuima maqtaqtsaq nya nar, maqlof lar nya nyir deuq aqjeq khawf lawr. Tiqjeq sar tiqjeq tawr jav mawf-eu jav mawf-eu jav mawf-eu jav mawf khoer maqbyan lar nya nya de arlawq. Tsawrhaq-euq ความต้องการ lawr maqbyan lar nya nya, tiqjeq sar tiqjeq tiqjeq sar tiqjeq laer tawr par jav mawf-eu mirnae lawr, nyir deuq arlawq. Ok, lafkhoer paw lar ma. Ngaq nae kharmr-eu jeq, ngar sharsawr duq hawngae, Ngar arnavni saqsaq-aer mrdzeur yaf-eu nga. Aerkhawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq nga laer ngar siqduq-euq ma. Jaqlaer maeqnan tae-eu lof-aer yawf ngaef mae. Nanrma heusiq uqmov tiqjeq-iq maqza-euq maqbaw-a. Khoermirnae, yawqha khardaef khoerkeuvni laqkhaq caer caer daef-awr, kharghae nya-eu jeq laejae-awr mr-eu taf-aer maqpar jav mae laer ngar noeqduq taq-euq ma. Dzaqbyawq dawrbyawq byawq-awr, yawqha nae mr-euq gar-anr nuikhanr shir-eu tsaq mae. Heu-aq, Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq mae. Siqzaq sanqbof lafkhoer lawq. Yawqha yawqha nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu laqkhaq maqcaer-a. Heugar maqngeur-eu nuigar, heughaq maqngeur-eu nuighaq, heujeq par-awr khoerjeq janr nmr-aq laer nuinoeq maqjir-a. Teugar teugar bae, aqnyir deuq gar hawlar ma lawq. Aergeuf nar teugar lafkhoer bae, yawqha yawqha jav-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-eu jeq lawq, aqnyir deuq lawq. Tiqjeq sar tiqjeq khoer yamawf lar-eu, tiqjeq sar tiqjeq khoer aerle nar teugar bae jav mae lawr. Aqsur aqdui ha yagaq nar, heugar maqngeur-eu nuigar lawq. Heugar teugar mr-eu maqmeuq nya, teugar jawr-eu maqgeuf nya nya laer lawr, aqnyir deuq lawq. Teugar jawr-eu laqkhaq maqcaer nya, heugar jawr lawr nar muiqdzaeq nya, heugar mr lawr nar, ngar teugar maqngeur, heubar ir lawr nar muiqdzaeq nya laer lawr, toer noeq-eu lawr. Aergeuf nar lawr, aqnyir deuq lawq. อยากให้อธิษฐานเผื่ออาการปวดท้อง ปวดหลังครับ สลา ขอบคุณครับ jeq lawq. Ok, arlawq, khawr nawr guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq, aqdov de arlawq, aqjeq laer kur maqsiq arlawq, khawr nawr de ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma. Nar teugar tiqdawq jav siq, heughaq maqngeur nuighaq arlawq, dzeurlaf ngae arlawq, dzeurlaf ngae siq, ABS smrkhof maeq ngae tiqjawr, ngar nar, aqma Nancy bae lawr, aqma Nancy saqlo arjer-euq arlawq nymrdanq lawr, dawq yawyur par-aer laer arlawq, dawq yur par-eu nar, saqlaqma Nancy nar arlawq, aqma Marlo lawr, aqma Marlo Nancy nar, ngaq ha nar aqma laer khoer arlawq, aqma Nancy laer khoer lawr, ngaq ha nar lawr, aqma Nancy nar arlawq, aqyawf nar taiq pawnae ngaeq nga lawr, nar ngar nar aqkaq pawnae toer yurdov nga lawr, toer yurdov nae toer aernaeq nga lawr, ABS smrkhof jawr deuq lawr, nar saqlaqma nar geujeq garkawv aer nga aernar, yawfjir arlawq, nymr สามีภรรยา arlawq, สามีภรรยา garkawv aer-a le. Geujeq aer laer aer nga aernar, naeqsaqdaq lawr, aqnyir deuq lawr, naeqsaqdaq nar, aqdui ha-euq nuinoeq maqngeur nar, aqdui ha-euq nuima lafkhoer bae, aqyawf lavbanq gha lar-eu lawr. Lavbanq gha lar-eu khoer aqgeu joer nga aernar, ngar teughaq maqsheuq lawnmr-aq, ngaq-euq yaqkhaq yawoer ghaq sheuq lawnmr-aq, arnavni muiqdzaeq maqsiq laer binoeq lar-eu jeq arlawq, naeqsaqdaq lawr. Aergeuf nar aqnyir deuq arlawq, aergeuf nar, naeqsaqdaq teu aqdui ha bae mawqluf nga arlawq, aqnyir deuq lawr, aqdui ha-euq kur, aqdui ha-euq jov-aer paq nga, sheuqdanq dzaq dzeur deuq nar, miqzaq hawr khaqdzerzaq laer nya nga nae lawr, aqnyir deuq lawr. Yawqha-euq miqzaq hawr yawqha-euq khaqdzerzaq-anr bae nuikhanr maqbi shir ni arlawq, dzeurlaf-euq yaqkhaq yawoer lawr, ghaq-anr bae binoeq keuv laer tov-aer banq gha luf nga arlawq, naeqsaqdaq lawr. Nar teumirnae, ngar teughaq-anr bae maqsheuq lawnmr-aq muiqdzaeq nya, ngar teughaq-anr bae maqyur lawnmr-aq, ngar ngaq-euq yaqkhaq yawoer ghaq nae ya ghof khof-ir lawnmr-aq, arnavni muiq maqsiq teunav maqshir par muiqdzaeq-a siq laer binoeq lar jeq lawq, aqnyir deuq lawr. Nar teumirnae, aqdui ha yawqhar yawqha teu aqjox janr nae arlawq, nymr javluf-eu nymr jawrluf-eu ghaq maqngeur nar khawf nymr mrluf-eu jeq-anr bae nuikhanr shirni gharduq aqjox janr paq nga laer aqdui ha garma yapov nga arlawq, aqnyir deuq de arlawq. Teugar bae tiqdawq jav siq, jov-aer taq nga aernar, khoerjeq janr nmr-aq laer nuinoeq maqjir-a jeq arlawq, aqnyir deuq lawr. Heujeq par-awr aergeuf nar, nymr mrluf-eu jeq par-awr nae, khoerjeq janr ir lawnmr-aq, heujeq janr ir lawnmr-aq laer maqjir-a jeq arlawq, aqnyir deuq lawr, maqjir-a. Nar teumirnae nymr mrluf-eu jeq-anr bae nuikhanr shirni arlawq, aqjox janr nga laer tov hmq lawq, ya laejae lar nga lawr, aqnyir deuq lawr. Ok, yaeqkawv tiqkawv ir ma, khawr ma ir ma de. Yaeqkawv tiqkawv nar, nuima taq-eu par mawf-awr noeqcaev nar parnya-eu mae. Aergeuf nar, nuima taq-eu maqtsaq-eu teu par mawf jeq. Nar par mawf-awr nae khawf yanoeq caev nga lawr. Aqdui ha par mawf taef maqngeur. Aqdui ha nuicaev khoer khawf yabi nga lawr, nuicaev par ma laer lawr, mr ma laer lawr, nyir deuq arlawq. Lafkhoer paw jov-aer taq ngaq-aer nar, nymr ngar nawq-anr daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq bi tser geuf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu yarkhaq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq bi tser geuf ma. Ngar nmr, ngar mq hawr-eu mir-anr kur-awr, nawq nae khar tser geuf-eu jeq gharduq sarkir bi kamq ma. Daef-eu jeq-anr tser-awq arlawq. Dawqmaeq sanqbof lafkhoer arlawq, nyir deuq arlawq, teunar dawqmaeq sanqbof lafkhoer, teunar bi tser-eu jeq pyeuf nga lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bae bi tser-eu jeq pyeuf nga lawr. Nawr daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq lawr. Aergeuf nar daef-eu jeq hawr yarkhaq yaqkhaer yaq-eu jeq teu aqgeu jeq tser-eu laer lawr. Aerkhawf ngae nar, daef-eu jeq tser-awq laer lawr, laer ghaq bif jeq pyeuf nga lawr. Lafnyir paw pyeuflar-eu jeq-anr maqbi pyeuflarni maqjanr nya-eu khawf, lafkhoer paw yawqha nuima aqjox-aer noeq le laer dzoeqdzaq yamr nya-eu mae. Guiqlanq saflar paw tsawrhaq ngaeq-aer khavlar nar, ngaeq-aer lafkhoer paw nae daefnya lar-eu mae. Nuima taq-eu tsaqni heulof-aer mr-awq arlawq. Aqdui ha lafnyir paw pyeuflar-eu jeq-anr bae taq pyeuflar laer lor maqjanr nya jeq lawr. Teugar lafkhoer nae aernae taqnaq lawr, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnan dzaw lawr, mirnan dzaw, arcuiv yawngaeq keuv-eu dov mir-a arlawq. Miqyaer ghoer mr dzaw guf ngae lawr, ngar hawr-eu, ngar hawr-eu gar mr dzaw-eu arlawq, jawrzaq arshaq lawr lawr. Arcuiv ya-aer keuv-eu dov mir-a arlawq. Lafnyir paw pyeuflar jeq-aq maq aqdui ha maq, aqjox-aer paq nga taq pyeuflar laer maqaer nya yawjeq maqjeq. Aqdui ha irkanr paw bae arlawq, miqdzaq, aqjox-aer paq nga, miqdzaq taqmiq ir lawr. Maqngeur nar khawf aqdui ha, aqjox-aer paq nga, pyeuflar-eu jeq lawr, uqyaer taqyaer lar, jaqlaer, jaqlaer teunav taqbaw khav lar maqngeur nar khawf, pyeuflar-eu jeq lawr, aerle nar lawr, pyeuflar-eu jeq khoer khmq bae taq pyeuflar laer maqlav naq nya nga nyir deuq arlawq. Dawrcoeni paraer le nar, aqdui ha irkanr paw tiq ghaq shir nar lawr, taqshir laer lawr laer khawf maqaer nya. Pyeuflar-eu jeq khoer khmq bae aqdui ha maqlav naq nya nga lawr. Aerkhawf nuima lafkhoer bae khoer-aq aqdui ha dzoeqdzaq mrnya nga jeq lawr. Nuima lafkhoer bae dzoeqdzaq mrnya khoer, yawjeq maqjeq pyeuflar ngae tiqjawr aqgeu jawr-aer nuima taqle lawr. Miqyaer tiqjeq paq jav mirnae, Miqyaer ngaq-anr bae tiqjeq tiqtiv-anr bae bihuiq lar mawf mirnae gardzaq garkawv bi tanqpuq le nga laer aqdui ha nuima taq lawr nar, gardzaq garkawv mawrlar ngae tiqjawr aqdui ha laqkhaq par caer lar maqngeur nya laf. Tiqtiv parya huiqlar mirnae, tiqtiv tsawrkhav parya khavlar mirnae lawr, saflar paw lawr, guiqlanq saflar paw lawr. Nar teumirnae aqdui ha nuima taqshaq nar gardzaq garkawv khoer oe ngae tiqjawr lavcawv maqngeur, aerkhawf lavcav jeq pyeuf-a jeq lawr nyir deuq arlawq. Nar teu baqda mirnae aqsur aer lof-aer lafnyir paw-aq taq pyeuflar laer maqaer nya nga lawr. Teughaq shir, khoerghaq nar, teughaq gawr laer lawr. Aerkhawf aqdui ha janrnya-eu arlawq, aqdui ha lafkhoer aqdui ha tafler-awr nae janrnya jeq nar, nuima taqshaq-eu arlawq, nuima taqshaq ni aqyawf ya taq la laer teu mq nar aqdui ha nae ir nga lawr nyir deuq. Maeqhu paw ir caf ma. Maeqhu paw nar yawr taq nga nar nuima taq-eu tsaqni heulof-aer mr-awq laer aer gar tif arlawq. Lafnyir maqngeur-eu lafkhoer paw huiqdzaeq-eu taqngaer arlawq. Lafnyir paw maqngeur-eu lafkhoer paw huiqdzaeq-eu taqngaer. Aergeuf nar guiqlanq saflar paw arlawq, aergeuf nar lafkhoer paw khoer huiqdzaeq taqngaer laer lawr nyir deuq arlawq. Mrmyawq heuka aqdui ha kharjav-eu teu smq ir khawf arlawq, guiqlanq lafkhoer paw, guiqlanq saflar paw maqsmq ir nar arlawq, maqsmq ir nar aqdui ha yawmuiq jeq maqngeur nar khawf huiqdzaeq dzaeq-eu jeq khoer hmq yaluf maqsiq laer lawr nyir deuq arlawq. Aergeuf nar, lafnyir paw pyeuflar jeq khawr lafkhoer paw teu aqjeq tserpav nga lawr nyir deuq arlawq, aergeuf nar lawr. Ok, nyiq jeq jeq nar yawqha nuima taq-eu maqtsaq gar yawqjeq yawq-anr taqdaeq laeq jeq lawr. Smr jeq tiqjeq nar, nymr yawqha nuima aqjox-aer taqluf nya laer coer mr haw arlawq. Aqdui ha nuima lafkhoer tafler-awr nae aqjox-aer taqluf nya laer lawr, yawjeq maqjeq gardzaq garkawv aqdui ha daefzir bae keuvle ngae, shaq-eu zanq-eu jeq nar-eu gawr-eu jeq maqngeur nar tiqjeq paq, aqdui ha yawfjir bae keuvle ngae tiqjawr aqjox ghae le cawqguv ir le laf. Or, Miqyaer ngaq byaerdzae nga, Miqyaer nuima pyaer nae Miqyaer byaerdzae le laf maqngeur nar khawf, Miqyaer bae nuima taq-awr nae gardzaq garkawv khoer-anr bae aqjox dzeur ir nya nga laer nuima khoer aqjox taqle laer aqdui ha nae khawf ir nga lawr nyir deuq arlawq. Nar-eu jeq tiqjeq nar, guv-eu jeq navmaqtser nuijan baoq anr dzaeq mae laer gar jan jeq lawr nyir deuq arlawq. Guv-eu jeq lawr navmaqtser nuijan khoer hmq baoq anr dzaeq mae laer jan jeq lawr. Aqdui ha pyeuflar ngae khoer maqguv ni, aerkhawf nuijan-anr lafkhoer Miqyaer pyar jav mae, Miqyaer aqdui ha naeq jawr mae, Miqyaer aqdui ha gaq mae laer lawr. Gardzaq garkawv khoer mqdzeur nya ni lawr. Nar ngaq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq saflar nawq-euq daefzir tiqbyan ni bijawr le-awq lawr. Aqdui ha yawtsawr saflar teu, aqdui ha daefzir lafkhoer bae nanr nanr nae tanqsar-awr nae aqdui ha-euq iqbax lawr, aqdui ha iqbax teu ghaqler ni lawr. Iqbax ghaqler ni aernar, aqdui ha siqsaq jir-eu yawqnan navluf teu iqbax naeq geur deuv yadeuv nga lawr, nyir deuq lawr. Nar teumirnae yawtsawr saflar teu aqdui ha daefzir bae tiqbyan ni bijawr le-awq. Khof nar, narnoeq tmq-awr daef-eu arpyar lawrjav ni lavduq-awr daef-awq lawr. Teu nar arpyar lavduq-awr nae daef-awq laer aer geuf nga lawr. Nar siqjeq tiqjeq nar, ghoer-eu cawq cawba nya-eu jeq nawq-anr bi cawba-awq. Teu hmq nar, ghoer-eu cawq ya bijawr nga lawr, nyir deuq. Ghoer-eu cawq laer aernar, aqdui ha nuima taq nya-eu, aqdui ha kharngeur-eu jeq ngaeqnaeq nya-eu, aqdui ha maeqbawq sarbawq nya-eu, aqdui ha ngaeqnaeq ngae tiqjawr, aqdui ha-euq garkawv khoer aqshof ghaq yawq bae maqja naeq-eu lawr, nuima taq nya, taq coer-eu lawr ghaq lawr. Nar, yaef nar, ghaqza lar-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq mya-awq lawr. Teu iqdaeq iqcae jav-eu jabu jadoer-eu tsawrhaq navmaqtser ghaqza lar-eu dzerdzaq, ghaqza lar-eu jeq mr-eu lawr, aqdui ha bae bihuiq bimanr lar-eu jeq mr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr mya-awq laer aer geuf nga lawr. Nar ghoeq nar, hawgeuf dzawgeuf duq hawdov-awr cantae-awq lawr. Hawgeuf dzawgeuf duq hawdov nae cantae-awq laer teugar khawf dawrcoeni nae aertaq nga lawr. Nar tser nar, yaerbof yaerdawq maeq-eu lof-aer yawdaef daef-awq. Teu nar, aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu lawr, aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu teu yaerbof yaerdawq aertaq-euq lof-aer daefcaw-eu teu tmq mae lawr, aqdui ha Kalizaq nae aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu lawr, aqdui ha khawf ma-ir ma daef lawr. Nar ghoeq nar, nuima-anr maqmyanr khaq-anr tsermr-awr lavmeuq lavpar-awq lawr. Aqdui ha yawqha yawqha teu sanqpaq Daqbir khawf hmya pov aer-a lawr, yawqha yawqha daefzir, aqyawf-euq daefzir bae tsermr haw laer Miqyaer bae aqyawf tanqsar haw-aq, aqyawf-anr bae tser haw laer lawr. Nar mirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawf bi lavmeuq bi lavpar-eu jeq, yawqha yawqha nuima bae tsermr haw-eu jeq teu maqlaeq-a lawr. Parmuiq-a siq, yawqha geuf tiv-anr bae jawr nga laer, yawqha yawqha par siqduq lar-eu jeq pyeuf-a siq lawr. Nar aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq, yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, yawtsaq yawdawr jeq, yawmuiq yawshawr jeq, hawmuiq jeq, aqcawq-euq garkawv yawmuiq jeq, zawr muiq-eu jeq, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, garkawv heudeuq nuima lafkhoer sardawv taq-awq. Aerlef nar yawmuiq jeq khoer aqcawq garkawv maqkaq, yawmuiq jeq khoer nuima bae sardawv taq-awq laer nga lawr. Nar nuinoeq yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq ma laer arpyar daq-awr, maqmyanr khaq-anr yawqhar yawqha tsermr-awq. Or, teugawv arlawq teu nae maqnoeq keuv-awq lawr, myav pov lawr, yawmuiq jeq nuinoeq lafkhoer bae sardawv taq jeq lawr, nyir deuq lawr. Nar yawqhar yawqha nuima tsermr haw-awq jeq tiv. Nawr Miqyaer naeq-aer aryamq armyavni zmqluf le. Aqdui ha uqsawq sawq nae tov lar taf nar, aqdui ha Miqyaer naeq-aer armyavni zmqluf le. Maqngeur nar keuka, aqdui ha siqyaq jir paw gar mr gar zmq myaqdzae laf, guiqlanq sar jarlif gui cawqcawq taf khoer myaqdzae laf laer tsermr haw nyir. Nawq-euq paeqzaq nawr nuima taq-eu garkawv aqjox-aer aer-eu la arlawq. Yawqha paeqzaq nar siqnya jeq jeq mae, yawqha aqjox pyeuf laer yawqha paeqzaq nar jawr pae jeq jeq mirnae, yawqha-euq nuima khoer aqjox ghae la laer aqyawf ha mawr maq jeq mae. Nar teumirnae, aqdui ha-euq paeqzaq-anr bae narhaq haw jeq maqguv ni arlawq, nuima pan-anr nae ngar nuima taq-eu teu aqjox ghae nga laer lawr nar, aqyawf ha nae hawmawr-eu jeq khoer bi aer lawr, nyir deuq arlawq. Nar smr nar, gar mrcawq naeq-aer cawqcawq-eu aqjox-aer pyeufluf la. Teu nar, nymr pov nar, ardanqbae nar Miqyaer, nyiq nar yawfjir, smr nar khawf cawqcawq taf-eu aqdui ha gar mrcawq naeq-aer cawqcawq taf-eu khoer hmq aqjox-aer ghae la laer jeq nar oe, nawq-euq nuinoeq nuima yawshawr ma laq. Teu nar nymr pov nar yawqha yawqha tsermr haw arlawq. Ngaq-euq nuinoeq ngaq-euq nuima teu yawshawr mir laf, nuima taqtsaq mir laf, nuinoeq noeq khoer tsaq mir laf. Ngaq nawr yawdaef daef-eu laqkhaq caerluf ma laq. Teu khawf aqyaer huiq mae arlawq, tsawrhaqzaq nar, aqdui ha yawdaef daef-eu teu yawqha yawqha nuikhanr maqshir nya. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeq nuikhanr maqshir nya nar, yawqha yawqha yawdaef daef-eu teu arlawq laqkhaq maqcaer nya nga. Nar tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr, tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a jeq lawq, nyir deuq arlawq. Oke, tser, arlawq, arsaq kawv, nuima taq-eu heu tiqghaq tirghaq nyawq ir nya-eu mae. Teu ghawqmya ghaq arlawq nyir deuq arlawq nuima taq-eu teu yawq ir nya jer nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha teu dawq yagaq haw maqsiq arlawq. Maqmuiq-eu cawq nae cawq nar maqmuiq-eu jeq sheuq ir-a laer lawr. Muiq-eu cawq nar khawf muiq-eu jeq mrdov lef laer lawr, muiq-eu jeq khoer bi mrdov lef laer lawr, muiq-eu jeq za laer lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha cawqcawq-eu teu khawf yawdoer อิทธิพล arlawq yawdoer baoq-anr nga laer mawrlar nga lawr nyir deuq arlawq. Nuima taq khoer nyawq ir nya jeq arlawq jov-aer taq ngaq-aer nar, aqdaq baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf shir-euq mae. Khoerlof-aer durni, Kali baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf ghawqdaef lar-eu taef-a arlawq. Arlawq, aqdaq baqdanae aqdaq mrlaeq-euq arlawq, aqdaq hawr-ir bav teu mrlaeq-euq baqda mirnae nymr arlawq, aqdui ha keuvni iqbax aryoeq maqngeur nar khawf iqbax shir-eu jeq khoer aqdui ha tsawrhaqzaq nymr keuvni keuvle nga lawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq baqda mirnae, janrdawq khofdawq khawf mrbyan yawqjeq navluf khawf mrbyan jir-eu tiq ghaq baqda taef mirnae shawrlar jir-euq arlawq. Nar teumirnae arlawq nyir deuq arlawq, tsawrhaq teu aqdui ha bae aqgeujeq bi nyawq lar le, nuima taq khoer aqgeujeq bi nyawq lar le, nuima paer-eu jeq laf, myavnav nav jeq laf, maqngeur nar khawf ngaeqdoer aer doer-eu jeq laf, nuinyir nyir-eu jeq laf laer aqdui ha cawqcawq-eu gar nae khawf nyawq lar nya nga de arlawq. Nar maeqhu paw aercaf ma. Maeqhu paw nar jov-aer taq ngaq-aer nar, Yeqsur Kali nuima taq lof-aer nawmaf khawf taq-awq arlawq. Teunar Pirlirpiv deuvma 2 deuvma 5 lafkhoer Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-awq laer maeqnaeq laf nga. Tsawrhaqzaq nuima taq-eu yawmuiq yawdoer nargawr nyawq ir-euq lof-aer nyawq ir nya mae arlawq. Nuima taq-eu khoer nargawr nyawq ir lof-aer nyawq ir nya nga jeq. Tiv, ngar nuima taq-euq yawmuiq hawr yawdoer aqgeu jeq aqcawq-anr nyawq ir luf le arlawq. Aqgeu jeq aqdui ha nuima taq luf khoer hmq ghaq zalar-eu jeq maqngeur nar khawf ghaq baq baq-eu jeq laf, aer doer-eu jeq laf, aqcawq bae bi nyawq ir-eu luf-eu khoer hmq aqgeu jeq nga le jeq. Nar nyiq nar, aqcawq nuima taq-eu yawmuiq hawr yawdoer aqgeu jeq nawq-anr nyawq lar luf la arlawq. Teu hmq nar, nymr pov nar, aqcawq nae aqdui ha bae bi nyawq lar-eu jeq aqgeu jeq laf, yawmuiq jeq laf maqngeur nar khawf, aqsur aer lof-aer nuinoeq maqsawr jeq laf, ngaeqdoer-eu jeq laf, aer doer-eu jeq laf khoer aqgeu jeq nya aqdui ha bae bi nyawq lar luf-eu khoer, aqsur aer lof-aer cawqcawq taf-eu teu nuima taq-eu teu nargawr lof-aer nyawq ir nya jer nar, aqcawq bae nyawq ir nya lof-aer aqdui ha khawf nyawq lar nya nga. Nar teumirnae nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer bae bi nyawq lar-eu jeq khoer hmq aqgeu jeq nga arlawq. Nar, smr-anr, smr nae yasiq taf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq ya dzawgeuf-eu mae arlawq. Teunar dawqdaq deuvma 27 deuvyaq 17 lafkhoer, smr nar smr nae siq taf lof-aer tsawrhaq khawf tiq tirghaq ya dzawgeuf mae. Jarlif lafkhoer dawrcoeni tov-aer taq lof-aer, ghawqmya pov nar ghawqmya ghaq nar, ngar tsawrhaq nae maqkeuq ler nya nga, ngar tsawrhaq nae maqcawq mawf nya laer tawrnoeq-eu tsawrhaq jawr maqsiq arlawq. Ngar khawf tiq ghaq tov ghae ma arlawq. Ngar nae โลกส่วนตัว tov-aer arcuiv yawmyaq nya arlawq. Tiq ghaq taef-aer jawr mawf tov-aer arcuiv yawmyaq nya. Nar teumirnae teugar bae khawmawr lar ngae tiqjawr tiq ghaq taef-aer jawr-eu tsawrhaq arlawq, maqhuiq davlar nya nga laer khawf mawrlar arlawq. Ghawqmya gar khawf mawrlar mae arlawq. Nyi deuq arlawq, pardmq saqlor jeq nae bof-eu pardmq dzawgeuf-eu jeq khawf maqkaq Jarlif khawf mawrlar mae arlawq. Cawq maqcawq taf nar huiqlar-eu arlawq, khoer maqdanr nga laer khawf tiqkanr pyeuf-a de arlawq. Nar naeq saqdaq khawf khoergar bae zaler nga arlawq. Tiq ghaq taef-aer jawr khoer hmq zaler nga naeq saqdaq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, kawv saef lar-eu khoer kawv saef dzaqlar-eu ghaq bibaq ler-eu bi cawqdzae khoer hmq yawawf nga nar lawr. Nar, ngar Kali dzawgeuf lof-aer nawmaf khawf ngaq-anr dzawgeuf-awq arlawq. Teunar ghaqkhaer Pawrluv arlawq nae aer-euq dawq pyeuf-a arlawq. Nuima taq-eu yawtsaq nuinoeq yawmuiq aqjox-aer khawf ir nya-eu la arlawq. Tiv, nuima taq-eu yawtsaq hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf-awq jeq arlawq. Nyiq, nuima taq-eu maqtsaq-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr cawba-awq arlawq. Smr, yaerdawq-anr dawqpae taq-awr maeqnaeq tsovnaeq-awq arlawq. Oe, nuima taq-eu tsaq-eu hawr-eu maqtsaq-eu baqdanae za-eu arpoeq aqjeq aqjox-aer jav nga laer byacaevni maeqnaeq-awq jeq arlawq. Nymrcif lafkhoer nar, pardmq lafkhoer arlawq, jawqdeuv 13 lafkhoer jir maeq de arlawq. Khaqnav jawq nar, jawqdeuv 14 arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq cawqcawq-eu nymr pov nar, cawqcawq-eu garkawv arlawq, ngaq-eu gharduq nar, cawqcawq-eu teu arlawq, hmqmya pov arlawq, ya aer gharduq mir-a arlawq, cawqcawq teu nar, arcuiv ngaq bae nar teu nar maqnya nya arlawq. Aqcawq nae cawqcawq-eu yawbya yawlawq lawq-aer, laqkhaq caer caer aqcawq naeq-aer dawq ngaeqcawq nya-eu, aqcawq naeq-aer cawqcawq taf nya-eu teu yamawr ngae tiqjawr ngaq bae mirdzer lar nya arlawq. Aqjeq mirnae ngae nar, ngar dawq ngaeq ngaeq-eu khawf teu nar maqnya laer nar, cawqcawq-ir khawf teu nar maqnya laer nar, teumirnae maqcawq taf mawf-eu nmr maqngeur arlawq. Cawq taf mawf mir-a. Aerkhawf maqur ler nya-eu baqda mirnae tiq ghaq taef-aer taef-aer yawjeq tsof laer taef taef jawr-ir gardov nya maeqmya nar lawr, aqnyir deuq arlawq. Teu nar aqdui ha parya laejae dav-eu jeq pyeuf nga lawr. Teu nar aqdui ha pyeufluf nar aer ma lawr. Kof shuif-anr le-eu lafkhoer guiqlanq sharcaw naeqlaf de, aqnyir saqlaq-or jeq lawq. Kof shuif-anr, kof shuif-anr ler-eu lafkhoer, kof shuif-anr ler-eu lafkhoer aqgeu jeq aer geuf maqsiq lawq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf de, aqnyir saqlaq-or jeq lawq. Kof shuif-anr ler-eu, kof shuif-anr nar ปีใหม่-anr ler-eu lafkhoer khoer laf, aqjox maqsiq arlawq. Teu nar maqghov shaw nya de arlawq. Iqbax sarpyaeq ma de arlawq, ardov arlawq. Ok, nyir deuq arlawq, guiqlanq sharcaw jeq arlawq, parya nar khawf bufdav daef nya mae daef nymr aryamq arcuiv cuiv par bifnaeq ma. Kharnawr aqnyir saqlaq ma. Aqdui oe-aq arlawq, nyir deuq arlawq, nar teumirnae nymr uqcif cif ler-a, uqcif cif lar-aer geuf nar nymr aryamq aqjox paq nga, parmyanr ler nar nymr ghaqnaq naq-eu lawr. Nymr aqnyir saqlaq ma aqdui ghaqnaq naq khoerkhawf par cuiv ler nga lawr, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae arcuiv khoer ma-aer civ ya taeq nga lawr. Ngeur ma de arlawq, สำหรับปีใหม่ arlawq, kof shuif gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf aer geuf nga lawr. Ok, teumae aqdui guiqlanq sharcaw gar anr ler ma haeq maqngeur mae arlawq. Guiqlanq sharcaw nar smr ghaq jawr nga, smr ghaq, oe ghaq ir nya nga lawr, oe ghaq. Aqdui bae ghaq nar teughaq arlawq, aryuif arlawq, aryuif teughaq nar, geujeq garkawv nga aernar, ngamar-eu arlawq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf de jeq, jawrsar maqdov-a jeq arlawq, jawrsar dovlarni guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, ardov arlawq, ardov nonq arlawq, ardov nonq teu nar aqjeq mirnae siqnya maqngeur arlawq, yawpov navluf tov cawqcawq taf mirnae siqnya arlawq. Ardov teughaq nar, aqyawf nar aqcawq meuq-anr jawr nae gar mrluf nga arlawq nar, โบนัส gar mr-eu โบนัส khoer hmq garkawv canluf nga lawr, nyir deuq nar teumirnae โบนัส khoer garkawv guiqlanq sar naeqlaf nga lawr. Smq kawv tiqkawv nar, อยากให้อธิษฐานเผื่ออาการปวดท้องปวดหลัง jeq arlawq, nyir deuq arlawq. Aryuif maqsiq, ardov maqsiq arlawq, aqmawq mawrlar nya arlawq. Nar, aryuif jeq nga arlawq. Aryuif teughaq bae, uqma nar-eu narkhan nar-eu gar guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga lawr. Nar aqsur nar, ardov teughaq bae, kof shuif arlawq, kof shuif anr ler gar teu arlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga lawr. Kof shuif anr ler nar, yawqghaq navluf daefzir lafkhoer bae kof shuif-anr bae, yawmuiq jeq khoer hmq ya mawf mae arlawq, nyir deuq arlawq. Teugar aqdui ha oekawv deuq guiqlanq sharcaw lar ma maqngeur mae. Ok, arlawq, arcuiv taeq laeq gar dur nga arlawq, nyir deuq arlawq. Aryamq bae taeq mir-a lawr. Ok, aqdui ha tiqkawv laer guiqlanq sar ma. Aqda Miqyaer-or, haiq guiqlanq huiq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer-or, haiq ngaq ha nuima taq-eu, shaq maqshaq-eu teu Miqyaer-or, nawr par maeqnaeq laf siq lawq. Ngaq ha ghaq ghoe lafkhoer ngaq ha mr law nar, ngaq ha ghaq ghoe lafkhoer ngaq ha janr law nar, Miqyaer-or, ngaq ha maqbae ler nya. Miqyaer-or, ngaq ha mrlaeq taq-eu jeq, ngaq ha maqghaqler-eu jeq jav nar khawf, Miqyaer-or, nawr iqbax pyaeqnaeq laf siq lawq. Ngaq ha yawqhaw luf-eu yawqghaq navluf maqaer, irkanr pawjawr maqaer, ngaq gharduq maqaer, Miqyaer-or, haiq ngaq ha mrlaeq jeq teu maqpar ya mrlaeq pov ni yawshawr saflar-eu nawr ngaq ha bae maeqnaeq laf-awr nae ghaqler ni cawba naeqlaf siq haw. Miqyaer-or, teu taef maqngeur haeq. Aryuif burcmq, burcmq gharduq khawf Miqyaer-or, haiq nawr aqyawf aqma gharduq khawf ghawqshaq gaqnaeq laf siq lawq. Aqyawf-euq aqma khoer nar-eu, nar jawrsar maqdov khoer tiqpov ghawqshaq gaqnaeq laf siq Miqyaer-or, haiq aqyawf ha-eu yawqjir lafkhoer bae nawqnaeq oe-euq nuisar of-eu jeq khoer yawqjir-anr bae bi keuvle siq lawq. Aqyawf ha jawrsar maqdov baqda mirnae khanqlanr-eu jeq, ghaqdoer doer-eu jeq, nuima maqsar-eu jeq jav-eu khoer hmq Miqyaer-or, nawr nuima lavsar naeqlaf siq. Nawq nuisar of-eu nawq-eu saqlaq khoer saef kali naeqlaf-awr nae, nar-eu gawr-eu jeq Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae taqler-awq laer dawq bif ma. Miqyaer-or, nawq-eu baoq ghoe lafkhoer taqler-awq laer khaer ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma. Aertaq taef maqngeur, pirnawq gharduq khawf Miqyaer-or, aqyawf lafnyir pawgar mr-awr nae โบนัส gharduq khawf cantae luf gar Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq laf siq lawq. Aqyawf gar mrluf-eu teu Miqyaer-or, haiq nawq-eu gharduq khawf, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni, nawq-eu baoq bimawr ni Miqyaer-or, haiq nar aqyawf gar mrluf-eu teu, yawmuiq yawq-anr gar mrluf-eu teu Miqyaer-or, ghawqmya jeq yawtanq puq-eu teu maqawf-a. Miqyaer-or, haiq ghawqshaq gaq lafkhoer Miqyaer-or, nawr aqyawf nawq-eu gaq-awr nae nawq-eu gar mr-eu teu maqbi byaer ni, nawr aqyawf bae khawf par maeqlanq naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, haiq teu nae taef maqngeur. Aryaer tiq ghaq aqyawf Aqma nar-awr nae nanrkhanq nar nya laer aer-eu teucuif nar nya aer gar miqyor hae. Nawr lafnyir paw narluf khoer hmq bae taef-aer maqngeur-eu nuima lafkhoer bae bymq luf-eu maqsar maqsar laqkhaq maqcaer, nuima nar iqbax maqpyaeq nya-eu khoer hmq lafkhoer iqbax pyaeq nya ni, khoer hmq lavsav-awr nae miqyor nawr cawba naeqlaf siq lawq. Lafkhoer paw bymq luf-eu jeq, lafkhoer paw narluf-eu jeq khoer nawr toeqciv-awr nae lavsav taq-euq lafkhoer lafnyir paw narluf-eu gawrluf khoer hmq taqler nyani, miqyor nawr cawba naeqlaf siq. Ghawqmya pov ngaeq arkhof khawvlar maqkhaq maqngeur nar khawf, gar mr-eu baqda mirnae maqngeur nar khawf, yawqjir-eu garkawv ghawqmya jeq tanqpuq baqda mirnae nuima nar nuima cawv laqkhaq maqcaer yawqha yawqha nuinyir nyir-eu jeq khawf ghawqmya jav-eu baqda mirnae khawf pyeuflar nya lof-aer, khoerjeq nawr yurdzae naeqlaf, nawr lavsav naeqlaf, nawr ghawqshaq gaq naeqlaf siq miqyor hae. Taef maqngeur-eu ardov teughaq khawf miqyor hae nawr noeqmawr ma. Aqyawf kofshuif lafkhoer bae guiqlanq sharcaw naeqlaf aer-eu lof-aer miqyor hae kofshuif paw nawq-euq arpyar aqyawf bae parbi hawmawr naeqlaf siq lawq. Nawq-euq arpyar aqyawf daefzir lafkhoer bae anr-eu jeq khoer aqyawf yawshuif shuif-aer za-eu lafkhoer nawq nae panmaeq naeqlaf-eu jeq za-eu lafkhoer, hawr kofshuif lafkhoer bae nawq bae gaq myaq dzaeq lar-awr, nawq bae jan myaq dzaeq lar-awr, nawq lafkhoer cantae zif dzaeq larni miqyor nawr aqyawf bae, aqyawf-euq yawqjir lafkhoer bae nawr dawq ngaeq ghae naeqlaf siq. Nawq-euq guiqlanq bikeuv lawr, hawlof-eu yawqghaq navluf-eu daefzir bae nawr aqlaf cawqja-awr nae nuima-anr toeqciv naeqlaf, maeqloq-anr toeqciv naeqlaf, khaqmae-anr naqbawr nuinoeq-anr maernui-anr bae toeqciv naeqlaf siq lawr. Ngaq ha nawq-eu hawmawr nya, nawq-eu gaq nya, nawq-euq tersar gaq nya, nawq-euq dawq ngaeq nya, nawq-euq lof-aer nuima taq nyani, miqyor nawr ngaq ha yawqghaq navluf-anr bae toeqciv naeqlaf-awr nae tiqjeq saer tiqjeq lavsav naeqlaf. Ngaq ha ghaqbaq baq luf-eu, ngaq ha geurdeuv deuv luf-eu, ngaq ha maqghaqler luf-eu jeq khoer nawr ghaqler-eu lof-aer ngaq ha ghaqler nyani nawr cawba naeqlaf siq lawq. Yawqtawvluf miqyor nawq lar nae ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae guiqlanq sar ma. Aqmeq. Ok, arlawq. Nymrjeq aryamq lafkhoer nar, teu nar taef ma. Arlawq, nymr deuq arlawq, jir nga lawr, aqdui ha guiqlanq sar caw jeq khawf jir arlawq. Ok, aqmeq jeq arlawq, guiqlanq huiqma de. Aqnyir deuq arlawq, ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr nae, ardanq bae-awr nae arsaq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer or or-aer cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Ngar cawqcawq taf maqnya nga laer-aq, maqcawq taf mawf mirnae maqngeur arlawq, nymr deuq arlawq, ngar cawqcawq taf mawf mir-a. Aerkhawf teu nar dawq maqngaeq nya nya mirnae khawf ngeur nya arlawq, nymr deuq arlawq. Teumirnae lafnyir paw mawr nar khawf dawqcawq puq-eu dawq ngaeq cawq naeqlaf lawr de arlawq. Ngar maqngaeq cawq nar ngar maqngaeq cawq mawf maqngeur arlawq, nymr deuq arlawq. Aerkhawf dawq ngaeq-eu maqnya mirnae nya. Ok arlawq, nymr deuq arlawq, dawqmae nymr aryamq lafkhoer aryamq maqbi smq gharduq aqdui ha teugar nae arsaq saq ma arlawq, nymr deuq arlawq. พี่นนท์ jeq-aer nga ขอบคุณครับ aqmeq jeq arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Dawqmae nymr deuq arlawq, nymrjeq aryamq lafkhoer nar, teugar nae arsaq saq nae aqdui ha dawqshar tiqbymr narhaq ler-awr nae nymr aqnyir saqlaqma ardeuv oe gar tiqpov bardawq siq de arlawq, nymr deuq arlawq. Tiqkawv lof-aer aqyawf nae khawf cawqcawq taf naeq-awr nae ghaq bifnaeq-awq lawr de arlawq. Aqyawf khawf ghaqdoer doer mae arlawq. Aqyawf khawf nawmya jeq mr mirnae lawr, nymr deuq arlawq. Nar teumirnae saqlaqma yawqghaq navluf teugar oe-awr nae ghaq yabif lar-eu aqgeu jeq laer gar khawf maqkaq, aqdui ha khawf ghaq bif nya mae de arlawq. Aqyawf ha yawqghaq yawq ghawqmya jeq mr baqda mirnae, aqyawf ha khawf ghaqdoer doer nae ghaq baq baq luf khawf maqsiq lawr arlawq, nymr deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khawf ghaq bif nya mae. Nar teumirnae nymrjeq aryamq lafkhoer nar khawf teugar nae ghawq ma arlawq, yawqghaq navluf bae arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Miqyaer bosav. Aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae, yawr-eu yawshaef za daef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Aqcuiq dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui car-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanr baqdanae, yawr-eu yawshaef zaq daef-eu tiqzir, Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Hawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Hawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Hawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Hawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Heu-anr sharnoeq hawma. Arlawq, ngaq naeq-aer parya mawr dzoer-anr siq. Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, yaqnyir deuq naeq-aer parya mawr dzoer-euq mirnae, hawr nae, arlawq, iqnan mirnan garkawv, arlawq, mirciq saqlaq maqbu tirkawv aerlar, awqshoe saqlaq daeflar khawf-aer, maqnar aqhar ngaeqlar-euq ghaq aer dzeur-eu paq arlawq. Aerkhawf ni, ngar jir paq-aer mawf mir-a arlawq. Jeqhaq meuq-anr gaq-eu รักเชียงราย arlawq, saqlaq kurnoeq yawbui gar dzerlaf-euq mirnan-euq lawr nar, yangaeq keuv ngae, laqkhaq caer nya arlawq nar, aqjeq-aer paq nga, maqmawr haw-euq lawr nar, maqmawr haw laer nar, aqjeq paq nga, heunav maqtser parya mawr haw taef-a laer aerma par jan nya siq nar, heupov aqjeq paq nga, kharmyaq dzaeq-eu laer aer nya jeq nga-awr nar, haq-aer-eu oeqpar ghaq dawqpae ni, mq nar oeqpar ghaq arcuiv dzaeq-ir lawr maqsiq-awr lawr. Nar, aerma teu yamawr ngae tiqjawr, oq laer lawr, dawq tiqdawq ngae dov nya taef mir-a, oq laer lawr. Aqyuif aqnyir deuq aqsur-aq oe maqsiq arlawq. Ngaq-anr baenae awqcoe maqngeur nar, aqsur-anr bae aernaeq dzeur khawf ni-a ngir, ngaq bae tiqpov paq aernaeq nya mae siq laf. Ngar khawf ni oe ma laer lawr, aernaeq lef nya mae lor arlawq. Ngar hawlaf aqsur-aq aqsur-aq oe nga laer lawr. Nar ngar jir oe ma de laer tiqpov aernaeq laf hawsher arlawq. Ngar jir siqnya paq-aer jeq mirnae nga aernar, myavnuiv jir maqmuiq mir-aer maqmuiq-aer aer ma. Myavnuiv jir-eu, teulof-aer nar khawf-aer jeq dzeur-awq. Myavnuiv jir-eu teunav nav-aer maqmawr shawr lar mirnae, bar ghoe tiq jawr nga lawr nar laer hawlaf ngae, cav gar nae-a aer ma, cav gar nae-a laer, tawq hmq hmq laer diq ngae ngar jeq arnav car maqsiq arlawq. Nar teumirnae, or laer, Miqyaer nawr janrnya nga, janrnya nga laer lawr. Or, arnav car maqsiq aqyuif aqnyir deuq heugar bae nuirluf mirnae lawr maqmawr lar-eu bu lawr arlawq. Nar, aqjeq paq nga ngaq ha nar bo ghoe tiq jawr mirnae mawrlar nga lawr. Nar, teumirnae, or, arnav car maqsiq nga jir ni maqaer nya nya arlawq. Nar, aqkar nar maeqhu paw heunav maqtser, aqjeq paq nga par oe myaq-awr nae aerma jeqha meuq-eu anr bae nae aerma Miqyaer gar par mr gar par mawr mawf mya siq, aqyuif aqnyir deuq mawr mawf mya laq arlawr. Nymrcif yawqha navluf bae nae dawqcawq puq ma arlawr nar, laqkhaq caer nya mirnan khoer aerma tiq khof khof lanni laer nya nga luf-eu laeqhmq deuq nar beu awr jeq nga lawr, tiq khof laer nya nga lawr. Aerkhawf ni ur janrma laer noeqtaq-eu saqlaq lor aerma hawr nae nuideuq laer uiqlar-awr nae, aqjeq paq nga laeqhmq taq deuq ngar jeq uqduq-anr bae nae armyan keuvni dawv-anr taq law hawr maqsiq arlawr. Nar teumirnae aerma tiqpov ya narhaq nga, ur nawr armyav khof laeqhmq le laer lawr, nuinoeq lafkhoer nae taer khawf laer lawr ya narhaq-eu lawnmr-aq aerma. Nar teumirnae mirnan Miqyaer guiqlanq jaceuq paq dur-a arlawr. Ghaenya-eu nawr-aq tiqghaq tiqghaq-aer เวที bae jawr nae bi haw mawf nya arlawr. Arnav car maqsiq arlawr, ngaq jir ni arnav car maqsiq laer mq nar maqaer nya mya. Aqyawf navluf dawqcawq puq ma arlawr. Nymrcif laf-anr nae jawr-eu yawqghaq navluf-anr bae nae hageuf ma de arlawr. Ngar maqpur khawf, ngar maqpur khawf lar maqde laer aer geuf laf, nawr maqpur khawf lar maqde aer geuf laf. Yawmuiq nga lawr, lar nar lawr, nar lar nar yawmuiq nga de arlawr. Nar ghawqmya ghaq garmanr kaq gar jawr nae aerma mawr khawf mawrlar mae. Aerkhawf ni teunav nar maqmawr duq lar nya arlawr. Nar tsawrhaq myavni laer yawtiv yawtiv yawshawq yawshawq-aer jawr mirnae, ngar jir ni maqhaw siqnya nya arlawr. Nar teumirnae arlawr, aerkhawf ni mirnan khar oe-eu yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq za mae laer noeqtmq mya arlawr. Aqmeq. Nar heulof-aer par jav par bi jav mawf mya siq laf dirmaf bae nae arlawr, bi jav mawf nar bi jav mawf mya laer aer lef haw sher arlawr. Nar maeqhu paw aqjox-aer javlar nga, aqgeujeq par jav tawf lar nga laer par hawlar kar-euq dirmaf aerma laeqhmq taq nae yadawq nga lawr. Nar teumirnae aqdui lawr, heunav taer maqjir ni aerma, aerkhawf ni mirnan tiqjeq-aq aqdui aqkaqzaq taer uiq-ir mae, aqdui aqkaqzaq taer nar khawf arjeq dzeur nga-awr, aqkaqzaq sar 80 90% keuvni aerma tsawrhaq khoer myavni oe-eu khoer 80 90% keuvni-eu aqkaqzaq laer aer nya-eu jeq nga. Aqkaq paerkhanq taer dmdm lar nar tiqghaq nar aqkaq paerkhanq maqdm khawf ni oe mae lawr lawr. Nar teumirnae, or, aqkaqzaq teunav nar uiqle nya laer-a laer lawr nar, hawmawr ngae tiqjawr nuikhanr shir nya dui aqkaqzaq-anr bae naeq lawr. Nar teumirnae, ghawqmya gar jav mir maqsiq, ghawqmya jeq nga jav mir maqsiq nar, yawqjeq yawqca yaw nar teunav nar laer maqmawr-awq ya aerma ngaq nae haw-euq khawf ni aerma, nar aerkhawf ni teu, or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Nar teumirnae maqya oekeuv nya deuq nar khawf ni, nuinyir nyir lar paq-aer aerma ghae-euq jeq nga arlawr nar, oekeuv mawf khawf ni maq oekeuv nya tsawrhaq jawrganq mae. Nar teumirnae aqdui ya oekeuv deuq aerma, ghawqcawv cawv-aer ghae-ar paq-aer tiqjeq nar beu, aqkaqzaq oermyav ni oermyav gar nae aqkaq dawq maqzmq nga laer maqsiq-aer lawr. Nar teulof-awq ni jav-eu baw mr arlawr. Aerkhawf ni heu nar aerma, ardanq bae ngae nae ภาษากลาง laer aer nga lawr. Nar yawqghaq nav ghovshaw nya dzaeqdzaeq-eu dawq nar beu aqduimaf taq-iq mirkhanq jawr mirnae, taq-euq dawq nga lawr arlawr. Nar teumirnae teudeuq-anr bae nae noeqkeuv-awr nae aerma aqdui aqkaqzaq taer maqngeur laer par noeqkeuv mirnae, taq-iq dawq taer par zmq nya-euq lawr. Nar teumirnae, or, tiqjeq ngaeq-aer maqsiq dzaqlar khoer-a laer lawr. Tiqdeuq-aq nar aqjeq janr oe maqsiq nya laer khawf noeqler tsawrhaq jawr paq lawr, jawr taef laf. Nar maqjawr nar jeq yawmuiq nga lawr. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Nar maqya oekeuv deuq khawf ni live paw haw deuq khawf ni aerma guiqlanq za taef-a arlawr. Nar teumirnae ngar uqlar nae teunav nar maqpar haw maqnga jir ni aerma nanqgani heugawr yawf khoer nanqgani laer khawf maqaer nya nga lawr. Khoer taflawq tanr nga irkeuv taf nar aerma yaerdawq khawf nymr zaq deuq nar, 12 laf 45 naf tiq-anr nae irdov-eq nar, yawqghaq navluf lawr nar irdov nae nar heugawr nae taf nar, jawr ngaq khoer heugar uqlar ngae kof laf dzaeq-ir mae. Khoer tsovtaq luf yawf-eu gar dur mya lawr. Nar teumirnae arkuir nar lar nar tiqjeq nar beu, arlawr navcar naeq-aer-euq tawqsur laer-a, civ taef maqpar ngeur mya arlawr. Nar khawf ni laqkhaq caer nya khoerlof-aer aerma, navcar tsof khawf ni, gawqyawf taef-aer yayawf lawr khawf ni aerma, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma jeq mirnae nga nar-or, teulof-aer aqgeu ngae tiqpov parya mawr maqsiq arlawr. Nar teumirnae parya mawr taef-a laer noeqtmq nya. Nar teumirnae arlawr aqduimaf guiqlanq yasar caw nga siq nar, khaqnav pov Aerma yaerdawq khawqnymr aqjeq janr, aqgeujeq javlar siq laer lawr. Tircif nar maqjir-a siq de arlawr, aqdui maqjir-a siq teu tiqpov taef janr nae jir maqnga. Tiqdeuq-aq nar maqjir minav ya ghofler mirnae, nuima cuiv dav nya laer maqsiq aer tsawrhaq jawr mae arlawr. Eu nar aerkhawf ni, ghawqcawv cawv taq ghae yawqpov yawf par oe kar-euq arlawr nar, heugar jir-eu aerma ghawqmyanr maqghae-aer aqjeq jav nga nae, aqma bawq-iq javlar nga lawr. Aqma bawq-iq nar beu aqma deuq taef oe nga lawr arlawr. Nar tiqhaeq paqdzeur-ir nar beu, zaqguq bawq-iq laer par javlar nga siq lawr. Nar zaqguq bawq-iq aertaq zaqdeuq aerma, awrjeq ircuf saeq ngae yaq-anr baenae jav nga lawr. Nar teu teunav nav laer maqbi can ni aerma, maqya can laf nar khawf maqngeur ya. Sar ircuf saeq-eu heugawr aqjox-aer nae harlav cuiv nya paq nga laer lawrgawr can gar. Nar teumirnae teu hmq baenae arcuiv nyaef yaf ni gharduq khawf ni, arcuiv khawf ngeur ma arlawr. Aerkhawf ni khoernav maqtser-aq, Miqyaer-anr bae bi pov mawf hawr nae, khoerngae yaq-anr baenae lawr zaqdeuq sanqbof piqtaeq laer par ghae mirnae khawf ni par ngeur ma lawr. Nar teumirnae aqma bawq-iq janr gar khawf oe-awq laer kurcawq ma. Nar hawr nae zaqguq bawq-iq AOF laer nga lawr. Nar teu janr gar khawf ni aerma aqdui zaqdeuq pyaeq-awr bi oe kar-eu arlawr. Nar siqnya ma nar, aqjeq paq nga, yawqghaq navluf yawqha zaq aerma Miqyaer-anr bae siqnya, Miqyaer-anr gaq gar mawrmawf mae lawr. Nar teumirnae nawr heugawr mawrmawf ngeur nar, khoertav-anr mawrmawf ngeur nar, nawr ghaq-aer yapyaeq peuq laf arlawr. Aqdui yapyaeq peuq nga lawr. Nar pyaeq peuq-awr nae aqyawf ya ir ngae tiqjawr or nya mawr laer lawr. Nar teu ngar jir ni tiq ghaq ngeur ma arlawr. Kar AOF lo hmq baenae oe-awr nae, zaqguq bawq-iq lo hmq oe-awr nae khoerngae ngar myavkhof byan nga. 12 khof, 12 meuq nar 11 khof byan ngae jeq nga. Ngar gar yaerdawq khawqnymr ardanq bae pov oe-euq, ardanq bae pov oe-euq nar teumirnae, teugar deuq-anr arlawr bi oe peu-awq arlawr. Aqdui yawqha arcuiv ghovshaw-awr jeq hawsav nya lar nar aerma ircuf yawqha jeq nya, hawq lawqmur lawr yawqha kuqdzaq nya aermawf geuf nar beu, aqjeq paq nga yawqha cawq naeq-aer jawr nya lar shaw ngeur nar pyaeq nae bi oe hawsher arlawr. Aqduimaf aqyawf-anr baenae nuima-anr baenae miqdzaq keuqdov naeq-eu lof-aer dovduq ler mae. Nar teumirnae arlawr pyaeq peuq laer ghaq bifmawf mya hawr nae, aqma bawq-iq janr gar jir ni-eu arlawr, irpaq nga maq irpaq nga laer taqpar sharnoeq-awr arlawr oe hawsher arlawr tiqpov-a oe hawsher. Aqduimaf or khof khawf lar nya maqngeur nar zaq jawr nya laer maqsiq-aer ghawqmya jeq jav mae lawr. Nar ngaq khof jir tiq ghaq mae lawr, zaq jawr nya laer lawr ghawqmya khof mae maqoe-eu arlawr. Nar teumirnae tiqjeq maqnga tiqpov-a oe haw arlawr, tiqpov oe haw-awr nae aqjox-aer nya laer par sharnoeq-awr nae par oe tsaf ghae lawr lawr. Tiq ghaq nar yawkhof-aq nar oe khawf ni jawr mae arlawr. Ok. อยากให้มีปีละสองครั้งครับ jeq lawr. Or, สวัสดีครับพี่นนท์ อยากให้มีปีละสองครั้ง tiqkhof lafkhoer nyiq pov bijav mawf nya jeq arlawr. รักเชียงราย taef de arlawr. Harnar pov aqjox janr paq nga laer mirnan arsaq saq-aer ngae, yawqgawr bae nga-anr baenae kharkif-awq-eu tsawrhaq lawr. Awrjeq cawba maqaer, กรรมการ ประธาน dawqtawvluf aer ma uiqler-awr nae, ngar tiqjawr arcuiv laer jar jar ja dov mae laer ja nuir nga jer ja khawf ni ngeur-aer khawf ni paq ma dir ja khawf ni pyeuf nga lawr. Aqkar nae aqkov par bi jav ma aernar haeq ni sawq nae danq ya bae nga dirmaf ngaeqcawq taq-eu laer tov arcuiv ja lawr mae. Nar teumirnae, or tiqkhof lafkhoer nyiq pov pyeuflar nya nar jeq zawr muiq nga lawr. Aerkhawf ni tiqkhof lafkhoer nyiq pov laer nar-aq, ngar jir maqaer peuq nya arlawr. Aqjeq mirnae nga nar teu tiq hmq taef maqngeur jav mirnae lawr. Yaerdawq khawqnymr ngar jeq bala tiqsiq lafkhoer taef khawf ghawqmya jeq javlar mae lawr. Nar teumirnae yaerdawq khawqnymr bae ติดตาม luf deuq nar siqnya mae. Aqgeu ngae aqjeq jav nga laer lawr nar, heulaer nga yaqyaq maqjav khawf gar yaerdawq khawqnymr lafkhoer taef khawf aer ma, วันที่ aqjeq, วันที่ tiqjaw lafkhoer taef khawf ghawqmya jeq jav nya mae laer lawr. Heu nar yaerdawq khawqnymr arlawr, zaqdeuq jawr, yaerbof jawr yaf jawr nar, Miqyaer gar mrcawq heumya ghaq jawr lafkhoer aer ma, aqjeq aqjeq janr jav maqsiq nar heugar keuvlar laer-eu วันศุกร์ ngae mir arlawr, heugar baenae Christmas janrlar hawr nae aqduimaf jawrgar aqgeu ngae Christmas janr laer aer dzeur maeq lof arlawr. Nar ghaenya lawnmr yawqgar navluf lekeuv mawf mir-a. Aerkhawf ni aer ma khar ghaenya lof-aer ya can nga lawr. Heulof-aer dzeurlaf ngae khawf shuif dzaq-euq gar ghawqmya gar lawr. Tiqnui khof nmr-aq, Covid dzeur-ir nae ghoflar khof mirnae ghawqmya gar le le oe gar ngaq gar keuvni le dzeur ngaq nga arlawr. Nar teumirnae teu aqjeq paq nga, Christmas keuvni aqgeu ngae janr la laer khawf aernaeq lef haw arlawr, maqlar keuv nya nga laer-aq, laqkhaq caw caer ma laer khawfni arcuiv ya aer keuv paq-aer lawr. Ok, aqjeq aer nga siq. Ngamaf sharsuq, aqjeq taqgeu zif daef arlawr. Ngamaf แสนสุข aqkaq, ngamaf แสนสุข aqkaq 10 ghaq dzaeqni oe maqde jaer arlawr. Yawmuiq nga lawr, yawmuiq nga. Aqjox ghae nya-awr nae oe-euq khoer aerma, aqduimaf-anr bae aqjox sharnoeq nya. Meuq nar yawsaq taer saf-eu nya laf, guiqlanq pyeuf-eu nya laf, aqjox ghae nya laer tiqpov aerkhof lef haw sher lawr. Yawqghaq yawq-anr khawfni aerkhof naeq dzeur paq aerkhawfni ngar jir ni-euq gaq mawf mya lawr, aqjox sharnoeq nga laer lawr laer gar, saflar kur noeq yawbui lawhmq bae nae oe-euq deuq laer lawr, ngar nmr-aq uqshoe aer dzeur maf lawr, yawr muiq nga laer lawr laer, รักเชียงราย love เชียงราย laer boftaq hmq laer, kaqdaq yawpyur tmq bif noeq mae lawr tir maqbae laer juif ngae ngar jeq-or, nuima lmr gar nae arlawr, arnavni car maqsiq laer navcar tsof tsof-aer laer tanqlanq hawr khawfni laer maeqnui arcuiv ghawr baef ghae nae hawlar mawrlar mae. Ok. เมื่อวานเอ็นดูพี่ๆ มากเลยค่ะ แดดร้อนมากๆ jeq arlawr. โอ้โห ขอบคุณมากๆ นะคะ ใช่ แดดร้อนจริงๆ lawr saq laer, nar ardawq bae ngae par bae ler mya laer noeq gar nae ma-aer khawfni, dmr bafdav nae, Aqda Miqyaer cawba naeqlaf laer sar ma arlawr. Ngar jir noeq nar teumirnae Miqyaer khawf cawba naeqlaf mae nar, ghawqmya ghaq-anr khawfni aerma ghofler-awr nae mirtsawq aerma laer story bae nae hawler, Facebook bae nae hawler ma. Heugar jeqha meuq-anr bae nae heugar oe heu aqsur aqsur-aq oe nga ler laer lawr, ngaq nae cawqcawq taq deuq oe nga lor. Nar aqjox ghae nga laer hawler ma nar myaqmyaq nae-aq oe-euq nga arlawr. Nar teumirnae zawr meuq nga laer aernaeq mawf nya. Oe ma laer noeq-euq khawf maqoe keuv nya nya jeq arlawr. Or, aerkhawfni ไลฟ์สด paw haw maqlof, ไลฟ์สด paw haw maqlar. Lawr jeq par ไลฟ์สด maqlawr nar gar yaerdawq khawf nymr nae khawf cae la, ngaq ha Facebook ส่วนตัว khawfni cae maqlawr. Nar teumirnae heugar bae nae hawler khawfni aerma tiqkawv mae arlawr. Aerkhawfni oekeuv nar nuima lmr dzaeq nga lawr, aqduimaf bae nae arlawr. Ok, tiqjeq maqnga, kharnar kof meuq nar kharnar pov yawqjeq yawqjav nar khawfni yaerdawq khawf nymr bisiq bigaq gar cantae nar, aerma meuq nar khawfni เพจรักเชียงราย lawr, Love เชียงราย laer boftaq ภาษาอังกฤษ nae, yawqgawr deuq bae cantae nar khawfni aerma mawrnya taef-a. Ok, aqdui aqkaqzaq deuq teumyav myav oe uiq taq-euq mirnae, nuikhanr shir mir-a de nyir-eu jeq arlawr. Nuikhanr shir lar paq-aer aerma nuikhanr shir mir-a arlawr, nuikhanr shir mir-a. Miqyaer khawfni nuikhanr shir taef-a, aqmeq arlawr. Aqdui aqkaqzaq taef ir myaq nga laer Miqyaer aqduimaf-anr bae nae gaq dzae maqngeur dur arlawr. Nar nuinui-a maqlawr. Ok, nar Miqyaer yawqghaq navluf gaq mae arlawr. ยอมรับว่าอิ่มในการสรรเสริญพระเจ้า และอิ่มใจในคำอธิษฐานเผื่อครับ arlawr. สุดยอดมากพี่นนท์นะคะ เห็น TikTok เนาะ ตอนที่ไลฟ์สด gar hawluf ngae lawr, aqyawf video taq taq-awr nae, aqkaqzaq dawq tur-awr nae, aqlaf cawqja-awr nae, dawq ngaeqghae car dawq car ngae aqyawf jir ni car taq-awr nae aerma lor taq mae nar teumirnae ดีมากค่ะ ดีมาก สุดยอดมากนะคะ Aqkaqzaq guqdeuq, aqkaq gharduq guiqlanq pyeuf nga laer nuikhanr shir mir-a de nyir-eu jeq arlawr. Ok, ngeur mae arlawr, aqkaqzaq gharduq khawf guiqlanq pyeuf mae nar, kharnar pov navmaqtser laejae-awr nae, aerma bala smr siq-eu wartiq aqgeu ngae lawr le nga, paqngaer nya siq arlawr, aqkaq lor janr nga lawr. Khoerngae ngar dzaeq, ngaq mirkhanq siq mirkaq-anr jawrluf aqkaqzaq deuq oe uiq nga arlawr. Kharcuiv-aq tiq mirkhanq lafkhoer bae nae jawr-eu deuq-aq oe uiq mae arlawr. Nar teumirnae aqdui maqoe taq ghae arlawr. Aerkhawfni heupov-aq, aqgeu janrpaq nga, aqyawf janrpaq nga laer tiqpov paq-aer duq taef arlawr. Nar teumirnae khoerngae yamq khawfni tiqhaeq dawq naeqlaf lawr arlawr. Ok. ขอพระเจ้าเสริมกำลังทีมงานและอาจารย์ทุกท่านครับ jeq arlawr nar ขอบคุณมากๆ นะคะ พระเจ้า Miqyaer ghaq biflanq laf naeq mir-a arlawr. Iqnan ngar jir ni ghaq naf naf ma nar, Miqyaer ghaq biflanq naeqlaf mir-a de arlawr. Aqcawq-anr khawf yawshaef byanaeq-eu tiqjeq pyeuf nga laer nuikhanr shir nya ngaq nga jeq arlawr. Aqkaqzaq deuq khoer myav ir uiq mirnae, yawqjeuq yawqca yawqdeuq cawqguv ir-eu jeq nga, aqkaqzaq taef oe nga laer lawr. Nar teumirnae, aerma nuikhanr shir lar mya, nuikhanr shir mya de arlawr. Aqduimaf bae nuikhanr shir mya de. Nymrcif, aqkaqzaq gharduq guiqlanq pyeuf nga de, Miqyaer bosav taef-a de, ja mae ja lawr, ngeurmae aer lawr, aqkaqzaq gharduq guiqlanq pyeuf nga de aer lawr. ช่วยกันสนับสนุนและซัพพอร์ตไปด้วยกันครับ ja lawr, ขอบคุณมากๆ ค่ะ Irkanr jawr nae haw maqde, aqnyir saqlaq ma-awr de ja lawr, ok, zanr muiq nga aer lawr, irkanr jawr nae haw-eu khawfni Miqyaer guiqlanq bif taef-a aer lawr, Miqyaer nuikhanr shirluf-eu aer lawr nar teumirnae khaqnav pov-aq ya oe keuvni laejae nga lawr. Hawr nae aer lawr ngar jir ni maqkhof cae siqya nga nymr aryamq tiqhaeq yuf nae khof cae aer lawr, maqngeur nar aqduimaf khawfni maqkhof cae deuq tiqhaeq khof cae nya taef-a. Hawr nae ngar kharnov heugar baenae-euq arbar lawr nar lmqdzeur-euq lawq maqsiq ngar jir ni-euq maqhaw nya siq aer lawr nar teumirnae arcuiv heugar mirnan-euq saqlaq kurnoeq yawbui lawhmq-eu arbar lawr ngar jir ni za mawf mya laer cuvtav luf-eu arbar khoermawr mawf nya ngaq jir ni-eu. Nar teumirnae ngar jir ni-eu maqya siq. Nar aqdui haq tiqpov cantae nae haw-aer ma nar ngar aqgeu deuq-anr baenae haw-ir nya la laer tiqpov paq-aer naeq ma. Iqbax sarpyaeq ma. Ok. Aqduimaf oe-eu deuq aqjox ghae nya lawr, arlawr aqduimaf aqjox ghae nya laer arcuiv aer lef nya taef-a arlawr. Aqjox sharnoeq nya laer lawr nar aer lef-awr nae aqduimaf aqjox par janr nmr ghaq nga laer khawfni par siqnya mawf mya lawr. Aqjox janr nmr ghaq nga heulof javlar ngae laer lawr arcuiv bi aer aqjeq baq nga nuinoeq lawr arcuiv bidov mawf mya. Nar teumirnae aqdui aqjox ghae paq nga, aqjox janr paq nga laer tiqpov paq-aer lar ma lawr. Ok, ngar khof cae-a de arlawr tiqhaeq khaeq. Nymr ngar aernaeq ma de arlawr, hawjeq arbar khoer aqgar yurlaf ir nya la laer lawr. Hawr nae tiqgar nar beu heugar nymr aqduimaf hawluf-eu peq lmq nga lawr arlawr, yaerdawq khawf nymr-eu peq tmq lawr. Ngar jir ni-eu tiqhaeq ya haw nga, ngar jir ni haw ma de arlawr. Awr, haeq yurdav dzeur-euq nga arlawr, yurdav dzeur-euq nga. Aqdui taqgeu siq de arlawr. Aqduimaf-anr khawfni bi haw mawf mya, arbar khoer aqjox ghae nga laer lawr nar-aq, maqoe deuq khawfni aqduimaf hawmawr nya paq-aer bi hawmawr mawf nya, bi hawmawr mawf-euq lawr. Arnavni huiq-eu arnavni myaq nga laer lawr. Ngar jir ni maqpar aer nya mya, teunav nar myaq gar maeqshi jir maqyawf haw laer nar, teunav nar myaq gar jir iq-anr nae maqjawr ir haw ya arlawr. Ok. Haeq ngar nymr caer bi haw ma de. Aqduimaf dawqluf taef-awr. Hawr nae guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar bofle nya taef-a, aqnyir deuq de arlawr. Nymr arlawr lawq laer bofle nya taef-a. Ngar heugar nae maqpar haw ma. Ok. Haeq gar bi haw mawf nya. Arbar baenae aqjox nga laer lawr. Ok. Haeq gar hmq baenae, heu hmq baenae nga arlawr, heugar Love เชียงราย laer boftaq nga de arlawr. Nar teumirnae haeq gar baenae haw ir kar-euq aqdui haq arbar hmq lawr, heugar hmq nga lawr arlawr. Le-anr sawr nar heugar hmq mawrlar nga, logo รักเชียงราย lawr, Love เชียงราย hawr nae รักเชียงราย laer boftaq nga lawr gar lawr. Arbar heubar jir yawcar nga arlawr. Ok. Haeq heu nga arlawr, hawjeq รักเชียงราย-euq arbar lawr. Nar teumirnae ho, ngar jir ni maqhaw siq, aqdui haq tiqkawv lof haw ma ma-aer. Haeq lawr, daq-eu jawr nae haw nar-aq, haeq lof mawrlar nga aqduimaf-anr baenae. Ok. Hawr nae heu nar dawq ngaeq ghae-eu cardawq car ngae nga lawr arlawr nar, aqkaqyaq tiqkawv lof tur nae car ngae. Ok, heujir ngeur nga lawr. Heu nar daq-eu เวที dawqpae pae-eu lawr. Zaq-eu deuq nyae gar jir hawmuiq mae arlawr. Heu nar barpaw teunav nav-aer maqder ler nga laer barpaw nuiir deuq nga lawr, paw khawfni par dzaeq ir nga lawr. Geu siq de. Ok, mawrlar myav lawr de ha baenae. Heu-aer lawr, haeq gar heu lawr laer tmq tmq laer juif ngae lawr, arnav hawmuiq maqsiq aqyuif aqnyir deuq lawr, video maqlon taq jeq nga, arlawr lawr laer lon dav naeqlaf paq nymr arlawr. Teumirnae laer ya can tae nga lawr, awr jeq lmq baenae. Haeq gar daf-eu jawr nae hawnar-eu lof-aer nga. Ngar jir ni-euq maqhaw siq mirnae tiqkawv lof-aer hawgeuf ma lawr lawr. Ok. Heulof-aer nga hae. Oqho, daf-eu jawr nae hawnar-eu lof-aer nga de. Haeq heu nar barbar ma pyeuf jeq nga lawr, ngar jir ni aqkar nawr ba ya yur laf-ir jeq nga. Haeq hawsher lawr aqyuif aqnyir deuq. Oqho, สุดยอด laer nawmaf-anr caqhu maqtur lar nya lor, caqhu tur lar nya lawr. Ok, ur garhmq-ar jeq. Awq, aqlaf pyeuf lof hawr nga lawr, jeq nga laer dur-a. Oqho, สุดยอด. Nar tiqghaq nav-anr baenae daemawr nya gar jeq nga lawr, สุดยอดมากๆ ค่ะ. Arlawr lawr lawr. Nuikhanr tiqshir-aer arlawr. Ok. สุดยอดมาก. Arlawr, sher aqduimaf aqkaqzaq lawr, aqkaq paerkhanq duqluf arnav car nga, guiqlanq sharcaw dawq ngaeq ghae cardawq-anr hmq car ngae jeq nga heu arlawr. Cavlav cavlav cavlav. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Heu nar daf-eu jawr nae aqduimaf-anr maqmawr lar-eu deuq nga arlawr. Daf-eu jawr nae leugar ไลฟ์สด dovlaf nae aqduimaf-anr bi haw deuq nga arlawr. Heu nar ทีมงาน heu nar ทีมงาน nga arlawr. Ardanq bae ngae jeq nga heu nar arlawr, daf-eu maqlar davni jawr ngae. Heulof-aer jawrluf nga arlawr. Heu nar bar hmq dae nga arlawr. Arbar laer maqyur davlaf jir jeq nga siq arlawr, aqduimaf arlawr lawr-aer yamawr taef-a-awr. Heu nar jeqnan jawr nae ghaqnaq naq kaq-anr nga arlawr. Aqma Nancy arlawr. Ok. Aqduimaf hawtaq mya lor arlawr, tiq hmq tiq hmq-aer haw haw ir ma laer aer-eu toeq toeq-aer kawr ma ir saef mya. Heu nar bar bar ma pyeuf nga arlawr. Car nga car nga. Nuikhanr siqlar paq-aer nga-awr. Heu nar bo aqyawf tiqgar ghofler jeq nga. Jir jeq nga-awr. Ok. Teumirnae, heu hmq baenae arlawr cantae nar aqjeq nga, เรารักเชียงรายค่ะ แต่พระเจ้ารักและอยู่กับคุณและฉันตลอดเวลาค่ะ Aqmeq jeq arlawr. Heu nar barmr smq nae daelaf-euq jeq maqngeur nga arlawr, pawjawr nae dae-euq jeq nga. Yawcar nga yawcar nga arlawr. Ok, haeq teumirnae gar tiqhaeq bi haw ma. Aqduimaf arbar haw ir mawf yur ir mawf ngeur nar lawr, haeq gar peq heu hmq baenae lawr. Cantae ir arlawr peq nar hawr nae heugar deuq baenae กดถูกใจ taq ngae de arlawr, กดถูกใจ heugar baenae jav mae lawr. Aqdui ha aermir maqpyeuf nar mawrlar mae nar, heu nar aermir pyeuf mirnae, nae กดถูกใจ khoer maqjav nga, กดถูกใจ กดติดตาม aer nga lawr, กดติดตามด้วย arlawr nar teumirnae aqjeq jav nga laer heugar baenae aernaeq lar nga. Arlawr teumirnae gar baenae, gar cantae lawr, gardeur cantae-awr nae, cantae nar gar baenae mawrlar nga lawr. Ok, ghaqler maqlof. Hawr nae iq tiqgar nar beu heugar nga lawr, arlawr yaerdawq khawf nymr-euq peq, ngar tiqhaeq paq-ir dov lawr. Yaerdawq khawf nymr-euq peq gar lawr. Tiq irdov-a siq de lawr. Oqho, teulof ir nar nmr-a jir nga jir nga. Gar nae irdov paq nga nae nymrpov-a. Ok, teu nar, arlawr arbar barma pyeuf nga arlawr nar teumirnae, ngar jov janr paq nga. Tiqpov par-anr ler pov taef-awr. Ok, aqjox janr le. Aqjeq mir-eu lof pyeuflar lar. Ok, heugar tiq hmq arlawr, Hawr nae yaerdawq khawqnymr-euq gar nar beu gar nga lawr, aqdui cantae nya paq-aer arlawr. Heugar nga lawr arlawr. Heugar lawr, gar lawr. Gar yaerdawq khawqnymr-euq heu hmq nar beu aqduimaf nymr hawluf hmq nga lawr arlawr. Heugar hmq bae nae kof cav nae cantae nar arlawr mawrlar nga. Teq heu nar nymq-mr ไลฟ์สด luf gar arlawr. Ok, heu nar aqbar บางส่วน laer nya nga, soegar nae cae laf pyeuf jeq nga-awr. Iqnan-eu jeq nga. Heu nar mirjeq saqlaqma butir ghoflar nae arcuiv ngaeqlar-euq khoer lawr. Heu nar beu ไลฟ์สด nga lawr. Heulof ghae nga, heulof ghae nga lawr haeq sher. Oho. Heunar daq maqbae nga siq lawr. Tanqsuf tanqsuf-aer jawrgar nae-awr, arlawr lawr, ha haw nya haw haw-ir taef-awr. Heunar guiqlanq sar ngae nga. Aqsaq saq-aer ngae guiqlanq sar gar jeq nga lawr. Ok. Taqngaer daef laer haeq tiqpov byaerbi haw nya siq. Heugar bae nae arlawr cantae-anr nae hawkar-eu arlawr jeq aqbar arlawr lawr laer aqbar dae-euq deuq Yurdav laf taef-a arlawr nar teumirnae aqbar geufmawf, aqbar barma geufmawf nar lawr aqjeq mirnae ngar nar aqduimaf ghawrnuir luf mirnae tsawrhaq har mawr muiq nar maqtaq nya-aer lawr. Teumirnae aqbar barma geufmawf ngeur nar haeq gar เพจ luf hmq bae nae arlawr กดถูกใจ กดติดตาม ler lawr nar teumirnae heugar bae nae yufle nya taef-a. Nar teumirnae ghoflar ma. Arlawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer arlawr nuikhanr shirlar paq-aer ghae laer-a arlawr. Jeq-aer nga. Maqkhof nya laf jeq ghae laf. ไม่แน่ใจ jeq mir maqpar toeqdav nya-a. Tiq lawr gar bae nae bof laf-euq maqtoeqdav laf nya nga. Aqjeq laer bof laf nga nar, สิ่งอัศจรรย์ได้เกิดขึ้นแล้วค่ะเมื่อวาน jeq lawr, Miqyaer-euq arlawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq laer khawf ni aernya nga lawr nar, pyeuflar-euq nga laer aermawf-eu nga arlawr nar teumirnae nuikhanr shirlar paq-aer nga arlawr. Nar hawr nae yawf-aer zanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq nga. Mirnan arlawr ฝึกภาษา Bar sarpyaeq ma lawr, yawqha cawqdov nga. Tiqjeq maqnga arlawr, nui par ghoflar ma de. Ok, toeqdav laf nya nga lawr, nuikhanr shirlar paq-aer กำลังฝึกภาษาอาข่าอยู่ jeq lawr, สุดยอดมากค่ะ สุดยอดมากค่ะ อยากให้มีขึ้นแบบนี้ทุกๆปี เพื่อสิ่งอัศจรรย์ของพระเจ้าค่ะ jeq lawr, yawkawv-aq nar heulof-aer bijav lar mawf mya jeq lawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer zanqler paq-aer ghae jeq lawr, อัศจรรย์ arlawr nuikhanr shirlar paq-aer ghae jeq arlawr parbi jav mawf mya siq jeq lawr nar teumirnae guiqlanq yawkhav khav yasar caw nga de arlawr. Aqjeq nga siq, ngaq-anr jawrshar maqdov smq nan byanlar-eu, byanlar-aq mir-a de, guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq yuf-or. Aqyuif saqlaqma-or jeq lawr. Ok ka nymq-mr aqkar nmr arsaq saq ngae guiqlanq sharcaw ma arlawr. Ok, nymq-mr aqgar ghoflar ma arlawr. Aqdui nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu jeq Miqyaer heunav maqtser par laeqhmq taq taef-a laer aqdui jan mir-a arlawr. Ok, aqgar yaerbof ardeuv tiqdeuv-anr baenae hawlar mawf mya. Jaceuq deuvma 36 deuvyaq 11 lafkhoer, deuvyaq 3 lafkhoer arlawr. Maqngeur-a. Jaceuq deuvma 37 deuvyaq 3 lafkhoer arlawr. Aqjeq nga nar, Yahweh Miqyaer-anr ghoe-awr yawmuiq jeq mr-awq. Mirtsaq khoertav jawr ngae sarjax zif-eu ghaq naeq-aer cawq-awq arlawr. Nar teumirnae, haeqgar baenae yaerbof ardeuv heudeuv lafkhoer anr-eu arlawr. Yaerbof ardeuv heudeuv, yaerbof ardeuv heudeuv aer mya. Yaerbof heu-aq, Miqyaer nae ngaeqtaq-euq dawq arlawr, Miqyaer-euq dawqkawq Yeqsur-euq garkawv pyeuf-eu nga lawr. Nar teumirnae yaerbof heu aqyaer yawhuiq nga arlawr, aqgeujeq ya aer maqkaq, yaerbof bae dawqpaeq yataq nga lawr. Nar teumirnae haeqgar heudeuv jir teudeuv aer ma. Yaghoe Miqyaer-anr ghoe-awr yawmuiq jeq mr-awq arlawr. Aqdui yawmuiq jeq mr ngae, ghawqmya pov, nawr khawf maqaer ngar khawf maqaer aer ma. Ghawqmya pov zakhof gar noeqtmq mya lawq. Zakhof gar noeqtmq-eu khoer maqtsaq nga arlawr. Nar-aq, tiqjeq dzaq-anr paraer nar-aq, heulof noeqtmq khoer banq-a laq laer nar khawfni, paqmar der lef nar banq gar maqdur nya-awr, aqduimaf yawmuiq jeq mr-eu khoer-aq, yawmuiq jeq zakhof mawf-awr bu lawr. Nar aerkhawfni haeqgar yaerbof aer-eu, yawmuiq jeq mr-eu khoer arlawr, yaghoe Miqyaer-anr ghoe-awr nae mr-euq arlawr. Aqdui siqnya ma-aer aqdui yawmuiq jeq mr nar, aqjeq paq nga maeq mae lawr. ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว laer maeq mae lawr. Nar teu ngeur mae laf-aer nar, ngeur mae arlawr, nawr yawmuiq jeq nawr yawmuiq jeq za mae. Aerkhawfni heugar baenae aermawf geuf nar, noeqtmq-eu lawhmq lawr, ardzaeq-aer noeqtmq nya-eu tsawrhaq jawr mae lawr. Ngar yawmuiq jeq mr nar nawr yawmuiq jeq yamr khof naeqlar, ngar bif mirnae nawr yabif khof naeqlar, ngar bif mirnae aqcawq yabif naeqlar, meuq nar aqcawq ngaq bae yabif naeqlar laer taev lawr, teu hmq baenae maqngeur. Aqdui yawmuiq jeq mr-eu khoer arlawr, Miqyaer-euq lafkhoer lawr, yaghoe Miqyaer-anr ghoe-awr yawmuiq jeq mr-awq laer taq-euq lof-aer aer ma. Aqdui yawmuiq jeq mr-eu teu-aq, Miqyaer lafkhoer nuikhanr shir nya nga. Arlawr, Miqyaer lafkhoer nuikhanr shir nya nga. Nar teumirnae mr ngar yawmuiq jeq mr, ngar nuikhanr shir lar paq-aer teulof maqngeur. Arlawr, nawr yawmuiq iqnan siqnya ma yawmuiq jeq mr-eu ghawqmya ghaq jawr mae. Arlawr, nar tiqnan lafkhoer yawmuiq jeq mr maqmuiq jeq mr khawfni jaganq mya lawr. Nar nawr ngar maqaer aer ma. Nar teumirnae aerkhawf yawmuiq jeq mrlar ngae lawr, mqdui Miqyaer-euq lafkhoer yamr nga. Hawr nae mirtsaq khoertav jawr ngae, iqnan laer aermawf-eu geuf-eu nga. Nishawq maqngeur, dzeurlaf ngae maqngeur, iqnan nae mirtsaq khoertav jawr ngae, sarjax zif-eu ghaq naeq-aer cawq, arlawr. Miqyaer baenae nymq-mr, Miqyaer baenae maqaer keuvni, mirtsaq khoertav laer aer keuv ngae, hae nymq-mr, nymq-mr laer aer keuv ma. Mirtsaq khoertav jawr ngae, arlawr, Miqyaer nar aqkar noeq lar ma, arlawr. Mirtsaq shiqshaq paw cawqcawq taf-eu sarjax zif-eu tsawrhaq aqjeq paq nga. Yawmuiq-aer dzawgeuf paq-aer ghae-eu tsawrhaq lawr, nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu tsawrhaq, khoerdeuq naeq-aer cawqcawq laer mawf geuf nga. Aqdui zaq khawfni yawmuiq ghaq naeq-aer can nar beu aqdui khawfni teunar khanq maqlanr mya lawr. Hawr nae aqdui ghaq jir ni-euq yawmuiq ghaq naeq-aer can nar, sarjax zif-eu ghaq laer nga. Ghaq naeq-aer can nar, aqdui jir-euq safdawr khar maqza, aqdui jir-euq nuikhanr shir khar za mya lawr. Iqnan ngar yawqha aer keuv laf nar aer ma, yawqha aer keuv laf nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya. Aqjeq mirnae nga nar, iqnan ngar heugar baenae gar mrcawq jawrluf nga. Paqma dir aer lef nar ngaq tav aqyuif taef ya, arlawr. Gar mrcawq nymq-mr jawrluf nar beu yawqghaq nar, ngaq tav-aer arkhof huiqdzae nyiq khof nae laftav paw ngaq tav aqyuif dzaeq ghaq nar beu saqlaqma maqli nga lawr. Ghawr nae taf nar khoermyav maqtser myaqler jir-eu taef mae. Aerkhawfni myaqmyaq nae 30-euq hawr nae 40-euq yawkaq-anr baenae jawrluf mae, arlawr. Teumirnae zaqguq taef-a laer aer nya nga gar baenae jawrluf-a aer ma. Nar teumirnae nuikhanr shir nya. Mirtsaq khoertav yajawr le heu, ngaq daefzir teunav nar-aer noeqtmq haw, teunav nar-aer noeqkeuv haw lawr. Iqnan heugar yayawf heulof-aer yangaeq mae laer maqnoeqkeuv haw-a lawr, maqnoeqkeuv haw-a nar ngar teu ardanq bae ngae yaerbof jawrle ngae ngar myavpov maqaer-eu tiv, ngar aqcawq lof-aer Miqyaer dawqcar car nya mawf nya lawr, kiqtav muiqmuiq-aer Miqyaer dawqcar car nya mawf nya. Teu tiq hmq taef-a ngaq-eu teu maqngeur tiqjeq nga siq maeqtsoeq dm-eu lawr. Nar, aqjeq ghae hawmuiq gar dur maqsiq khoer aqjox dur khawf ni ma. Yaerbof jawr-eu deuq meuq nar heulof-aer Miqyaer dawq ngaeq-eu deuq ธรรมดา laer taef gar nae aqjeq mir hawmuiq gar dur maqsiq aer ma ngaq nae hawq lawr hawr ngae yaf-anr bae nae. Nar teumirnae ngar jir noeq heulof-aer maeqtsoeq สบาย สบาย เรียบๆ laer dur gar nae tov-aer hawmuiq mawf mir-a. Hawr nae tiqjeq nar beu, aqyaer huiqdzaeq dzaeq jeq nar kirtav muiqmuiq-aer Miqyaer dawqcar car nya mawf nya ngaq-anr laer lawr. Teu myav taef myav. Nar iqnan heugar ya keuvlar ngae tiqjawr, Miqyaer tiqtiv sar-aer tiqtiv sheuqghae naeqlaf-awr, lawr iqnan heu tiv-anr bae yajawr-eu nuikhanr shir nya. Mirnan ngar laer ngaq myavnuiv nae laer haw hawq ghae ngae, tsawrhaq smqpar oeqpar ghaq dzaeqni jawrgar, lawr, maeqshi yayawf ir-eu heunar nuima huiq-eu mirnae aer-eu maqngeur lawr. Maeqshi yayawf teu, Miqyaer nawr aqgeu deuq-anr keuvni sheuqkeuv laf naeq le lawr. Nar nuikhanr shir nya. Nar tiqnan aqjeq paq nga, heunav maqtser Miqyaer zmq gar khawfni mawrmawf mya. Arlawr nar teumirnae aqyaer huiq jeq beu iqnan lof-aer heulof-aer maqya janr, iqnan lof-aer heulof-aer maqya jawr khawf, aqjeq paq nga, Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr shir shir-aer daefnya ni lawr. Teu hmq nya arlawr aqyaer huiq-eu lawr. Nar teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae lawr. Iqnan heugar yajawr-eu deuq naeq-aer, heugar jawrluf deuq naeq-aer cawq ya cawq taf-eu, heugar jawr-eu deuq sarjax zif mae. Arlawr, aqyuif aqnyir deuq heugar jawr-eu deuq taef maqngeur khawf, Miqyaer gar mr zaq naeq-aer cawq ya cawq taf-eu laer khawf aer ma nga. Nar daefzir lafkhoer nae nuikhanr shir dzaeqlar paq-aer ghae jeq. Hawr nae khoernav maqtser-aq, Miqyaer sarjax zif-eu ghaq. Daefzir lafkhoer nae Miqyaer-anr baenae yamawr-euq nuikhanr shirlar paq-aer ghae cae cae-eu, yawqhar yawqha lafsawq huiqdzaeq dzaeq-eu jeq bifnaeq taq-euq-aq, Miqyaer naeq-aer yasiq nya, Miqyaer naeq-aer yatanqpuq. Arlawr nar teumirnae ngar taef maqngeurni yawqghaq navluf, yawqghaq navluf aer ma, Miqyaer-anr bae bisiq nya mawf nya. Hawr nae yawqha dawqpae jawr-eu ghaq mar jeq aer ma, yawqha nae gaq-eu ghaq aer ma, aqma aqda cawq maqaer, aqyuif aqnyir deuq aer ma, khoerdeuq lar gar jeq par mawrmawf dzaeq mya lawr. Aqdui maqsiq nya deuq-anr baenae paq-aer tsaevlef nar nga jeq. Nar teumirnae guiqlanq yawkhav khav-aer yasar cawq-eu tiqjeq pyeuf mae. Arlawr nar teumirnae ngar iqnan gar jawrluf nga laer, aqjeq paq nga tiqdeuq-aq nar, ngaqma ngaqda maqsiq nya jawr nga lawr nar, myaqmyaq ni laer aerkhawf ngar ngaqma ngaqda siqnya nmr maqjawr nga lawr. Nar teumirnae aqyawf ha jir ni-eu Miqyaer-anr siqnya gar mawrmawf mya. Miqyaer gaq-eu jeq-anr baenae bimawr mawf mya. Nar teumirnae aqdui jir mawrmawf taef-a arlawr nar, teu nuikhanr shir nya laer aermawf geuf ma lawr. Heugar deuq naeq-aer jawr-eu mirtsaq khoertav jawr ngae, Miqyaer gar mr zaq deuq naeq-aer cawq ya cawq taf-eu aer ma. Hawr nae khoernav maqtser-aq, sarjax zif-eu Miqyaer, arlawr aqdir aqmar Miqyaer naeq-aer parya mawr-eu teu ngar jeq nuikhanr shir gar nae-a. Arlawr nar teumirnae aqdui jir ni-eu heugar hawlof deuq yawqghaq navluf nmr-aq, nuikhanr shir taef-a. Arlawr nar iqnan urkalizaq pyeufluf teu aqjeq pyeufluf ghardur maqsiq mya laer tiqdeuq-aq nar noeq-eu jawr ngeur nar, nawr tiqpov par noeq par sharnoeq haw. Nawr siqnya luf-eu, nawr jawrluf-eu, nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu leu ghaq, arnavni huiq-eu ghaq, arnavni aqyawf dawqpae jawr nar nuikhanr shir paq-aer ghae-eu, nawq daefzir lafkhoer nae nuikhanr shir mya lor. Nar teu bae povduq shawq ngeur nar, nawr iqnan Kalizaq pyeuf-eu teu ghawqcawv cawv-aer maqghae-a. Arlawr nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae Kalizaq tiqghaq nar, Kalizaq pyeufluf-eu 9 khof, 10 khof, 20, 30, 40 khof byanlar khawf, aqjeq mirnae Kalizaq pyeuf-eu teu, geuf mirnae geufluf-eu taef, geufluf-eu ma laer taef noeqnoeq jawr-eu teu aqjeq mirnae nga nar, aqgeu ghaq-anr baenae tanqpuq le laer lawr, yawmuiq paq laer maqshar noeqkeuv khawf mirnae. Arlawr nar teumirnae Miqyaer-or, arlawr nawr iqnan maqsiq nya maqsiq duq ngeur nar, nuikhanr maqshir nya lar-eu siq ngeur nar, Miqyaer-or ngar nawq-anr bae nuikhanr bishir nya lar naeqlaf laer khawf shar haw arlawr. Aqyawf-anr baenae aqyawf dawqpae le pae-eu gar dur nga lawr. Arlawq nar teumirnae, Miqyaer dawqpae le pae-eu saq mae laf aernar khawfni, saqsaef mae laf aernar khawf maqngeur. Maqsaq laf laer nar khawfni, khawf maqngeur ya. Maqjanr haw deuq gharduq-aq saq nga lawr. Nar, janr haw deuq ngar deuq-aq, eu gharduq-aq, siqnya nga. Aqdui guiqlanq shar-eu taef-aer khawfni, aqdui aqyawf dawqpae tiqtiv le pae-euq gar dur mae, ngeur mae laer siqnya luf mirnae. Nar teumirnae, kharcuiv-aq, Miqyaer-or, ngar nawq-anr bae nae nuikhanr bishir nya lar naeqlaf, nawq-anr bae siqnya-euq teu nuikhanr bishir nya lar naeqlaf laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, iqnan nawr ngar Kalizaq ma laer aer jawr law hawr khawfni, arsaq saqlar ngae nan, nawq nae Kalizaq laer tsawrmyanr pitaq khoer yawf ngaef maqpyeuf-eu paq-aer. Arlawr, nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawr, yawqghaq navluf aerma yawmuiq jeq mr ngae bikhof naeqlaf mae, janrkhof naeqlaf mae laer noeqtmq maqngeur. Miqyaer lafkhoer, arlawr, ngar aernaeq nya-ae, Miqyaer nawq-eu gharduq lafsawq laeqhmq taq mae. Yawmuiq jeq mr-euq lafsawq. Arlawr, nar teumirnae bifnaeq luf mae. Arlawr, nar teumirnae aqdui teunav nav laer laejae laejae, ngaq-anr bae bi janr khof naeq, ngaq-anr bi bi khof naeq ma laer, arlawr, ngaq naeq-eu lof-aer maqngeur. Nuima keuv-eu lafkhoer yawmuiq jeq mr naeq, arlawr, nawpyaq-euq gardzer lafkhoer, nawpyaq nymr gardzer bae nae aqpiq tsawrmawq tiq ghaq jawr lor, arlawr, nawr jawr nar beu, kaqmur lawqmur zeur-awr nae, aqcoer zeur nae, tiqpawf nav par khanrbar laer nga lawr, arlawr, taiq dawq nar beu arlawr zmq nar nya gar nae, dawq ngaeq-eu lawqmur arcuiv maqmuiq-eu lawr, teulof-aer jawr mya lawr, arlawr, aqdui nymr dawqpae lawr. Nar teumirnae aqdui สร้างความสัมพันธ์ laer nga, arlawr, haeqpiq-awr, maqnar haeqmuiq-awr kaqmur de laer lawr, haeq de arsiq arluv de, nawr tiqjeqpaq jav-anr nar aqyawfmaf-anr bae nae bif haw nae, janrmuiq naeq hawsher, arlawr, tiqnan aqyawf jir noeq-eu Miqyaer yawshaef khanqsaer mawr nae aerma, aqyawf jir noeq-eu nawq nae cawqcawq ghoe lar taef-a. Aqmeq ma laq? Nar teumirnae laejae kar-euq hawr nae muiqdzaeq dzaeq tiqjeq mirtsaq khoertav jawr ngae sarjax zif-eu ghaq nae ya cawq nga lawr. Arlawr, aqdui ghawqmyani jawr mya cawq, cawq ghawqmya jawr mya arlawr, nawr tsawrmawq arnav mawq-aer khawfni nawr cawq jawr mae de. Ngeur mae laq maqngeur nar, cawq maqjawr siq, jawrlaf ngae maqjawr, iqnan keuvni maqjawr siq laer jawr mae laq, maqjawr dur arlawr. Nar teumirnae cawqcawq ngae jir ni-euq aerma, aqdui gaq ghaq nae cawq maqaer, aerma aqdui cawq bawgawq aqnmr maqaer aerma, aqdui daefzir muiqlar ni gharduq cawq gar arlawr pov kar-euq arlawr. Nar teumirnae ngar jir ni ya laejae-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr. Nar teumirnae guiqlanq shar lafkhoer ya cawq nga lawr. Nar teumirnae nymq-mr mirnan gharduq khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr, arlawr, heugar aerlaf-euq aqyuif aqnyir deuq gharduq khawf guiqlanq sharcaw-awr nae, arlawr, nishawq gharduq khawf aerma Miqyaer ghaq parlanq naeqlaf gar noeqtmq ma. Arlawr, guiqlanq sharcaw gar le-anr ma ma. Guiqlanq sharcaw sar nyiq ghaq smr ghaq aer le nga le arlawr. Ardanqbae-eu ghaq nar aqjeq nga nar, tar-awq laer kur-aq laf. Siq laer kur gaq. Meuq nar aqnyir laer kur ma de ngar de arlawr. Kar nawqba par awq siq-anr piq nar, jir mae jir mae. Ngaq-anr jawrshar maqdov smq nan byanlar mya jeq arlawr. Nar teumirnae aqbur jeq nga arlawr nar guiqlanq sharcaw naeq ma. Jawrshar maqdov smq nan byan nya jeq arlawr hawr nae, Art arlawr, น้องอาร์ต อยากให้อธิษฐานเผื่อครอบครัวค่ะ อยากให้ครอบครัวใกล้ชิดและรู้จักพระเจ้ามากขึ้นค่ะ jeq arlawr. สุดยอดมากนะคะ แล้วอธิษฐานต่อไป laer note bofdov taq nae arlawr guiqlanq sharcaw lawr. Hawr nae nymq-mr ngar ngaeqngaeq jawrkaq-anr bofle dan nar khawfni bofle nya taef-a de lawr. Kar nawr aqgar comment gui ghaq nar ngar tiqpar ngaeqngaeq par jawr ma. Guiqlanq bi sharcaw mawf jeq jav nar, มีใครที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อก็เขียนมา พิมพ์มาได้เลยนะคะ อธิษฐานเผื่อครอบครัวและลูกๆ ในการใช้ชีวิตประจำวัน ขอประจำวัน ขอเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าด้วย jeq arlawr. สุดยอดมากค่ะ Aqduimaf zaq gharduq khawf guiqlanq ya sharcaw taef arlawr. Iqpaq iqma deuq gharduq khawf aer ma. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw gar arcuiv aermawf nya arlawr. Guiqlanq sharcaw-eu teu aqdui daefzir lafkhoer tiqnan lafkhoer baenae guiqlanq bi sharcaw paq-aer ghae-eu tiqnan lafkhoer tiqpov aqnav tiqjeq maqjav nya laer khawf noeq-a mya lawr arlawr. Nar teumirnae ngar dzeurlaf ngae laer janr haw le, sanqbof bofdov haw le, ngar aqjeq gharduq guiqlanq sharcaw mawf nya laer lawr. Tiq, aqda aqma aqyuif aqnyir deuq Miqyaer siqnya larni, nyir, ngar, aqjeq paq nga, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu zif larni, smr, aqgeu jeq gharduq khawf arma jawrsar maqdov tiq ghaq nav gharduq noeqdov lar lar nar, oe nar-awq ni dzeurlaf ngae ngaq nae bofdov haw le. Muiqteuq jaer, dzeurlaf ngae lawr ngae ba yaer bof jawq ngae, muiqteuq jaer, guitar jaer, รถเครื่อง jaer arlawr, bofdov-awr nae guiqlanq shar-euq khoer-aq ngaq nae, uqshawq uqcif yufler ngae arma nan-anr paw dan nar khawf ni arma, noeqdov nar nar khawf nawr laer hmq pan-awr nae, noeqtaq-awr nae, guiqlanq shar caw laer boftaq nae ma. Nar ngar dzeurlaf-euq mirnan hmq nan โควิด ติด ngae nan lawr, of ir nae, of ir nae maqngeur nga. Ngaq nae boftaq-aer lawr sanqbof tiq hmq maqbi jae siq nga. Nar teumirnae khoer yurdov-awr nae, tiqjeqpaq bof-eu laer laeqhmq law le. Laeqhmq-eu khoer-aq, hawkhof-aer ngae, ngaq nae boftaq-euq tiq nyiq smr-aer ngaq khof siq-eu ghoe tser khoer-aq, jurtavluf zaqjir taq-awr nae jawr nga nymr. Hawsher aqyuif aqnyir deuq arlawr, zanqler paq-aer nar ngar hawkhof-aer ngae, myavbir dovle nya, Miqyaer guiqlanq yawdzanr yamawr ngae, maqpyeufler nya paq-aer ghae garkawv pyeufler-eu arlawr. Heu nar beu, nuima huiq-awr nae ngaeqdov maqngeur lawr. Heu jurtavluf kharjav gar nae tiq hmq maqpyeuf lar nga siq. Aqyuif aqnyir ngaqma ngaqda deuq Kalizaq pyeuflar-eu arlawr. Kalizaq geuflar taf nar ngar guiqlanq sharcaw luf, heu tiq hmq nymr geu maqpyeuf lar siq arlawr. Aqjeq paq nga, ngar Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu tiqnan sar tiqnan artiv gov larluf-eu heu nar beu aqmyanluf nymr ghaq yashar jeq pyeuf nga lawr. Nyiq jeq nar ngar nymr noeqdov lar-eu, ngaq yawr-euq zaq tiq ghaq lawr. Zaq nyiq ghaq laer gar nae aer ma tiq ghaq, tiq ghaq-anr baenae tsaqtsov nae boftaq nga ngar. Yawmuiq paq laer jawrdzeur nyani arlawr dzeurlaf ngae aqyawf aqma naeq-aer ghofler nae jawr khoer yawmuiq-aer, aqjeq paq nga, aqjox jawr maqsiq lawr khanqlanr-euq khoer lawr. Khanqlanr-euq laer mir-a nar khoer gharduq laer bofdov taq-awr nae sharcaw. Heu khawfni pyeufle dzeur arlawr. Nar smr oe ngaq khof siq ngaq nae har noeqdov-a de. Tiq nar muiqteuq, muiqteuq gharduq sar ngaq nar muiqteuq khoer, khoer hmq nar-aq dzeurlaf-euq ngae nae tiq keuv-anr za dzeur le. Arlawr aerkhawfni khoernar, ngaqda-anr baenae sar nae zeur le lawr. Aerkhawfni Miqyaer nae bifnaeq laf-euq laer ngar jan-euq mir-a. Arlawr jeq mirnae nga nar, oeqpar dzaeq ngaqpar laer nya ngar tov khoerngae khoermyav ni zeur le. Arlawr nar teumirnae teu nar smr guitar lawr, guitar khoer ngar teunar maqnoeq tmq-aq ngar, ngar khawf ngawq ni ngaqda-anr bae sar nae zeur ma-aer noeq-awr ma-eu meuq baenae ghofler ngae, ngaqda nae meuq baenae can-ir nae haw-aer haw ma. Tiqpar nyiq par nar khawf jeq maqngeur lawr. Aqjeq mirnae nga nar awqpar gar zaq-anr baenae dawqcar maeq lawr, aqjeq maeq laer ya maeq mirnae khoer loq law nya. Nar khoer sar-euq zaq-iq nar khoer, ngaq nae noeqtmq nav maqtser, ngaq nae noeqtaq-euq nav maqtser, 10 myav 20 myav 100 myav keuvni muiqlar lawr. Ngaq nae noeqtaq beu tiqpar nyiq par nga lawr. Aerkhawf khoernar myav nga aernar, ngaqpar dzaeq lawr, lavka taev maqyawf nar, 7 par dzaeq jaq mr nar 8 par laer aer nya nga lawr. Hawjeq-eu gar baenae jawrle-eu paqlav tiqpyaq lawr, tiqpyaq nyiq ghaq jawr nae tiqkhof jawrle laf lawr. Nar khoer Miqyaer gawr zmq-awr nae bifnaeq laf lawr. Nar heu Miqyaer guiqlanq jaceuq nya lawr. Nar heu arsaq saq jeq boftaq-euq nar aer ma. Teunav nav laer maqaer, aqjeq par nya, teunav nav laer maqngaeq keuv peuq lawr jeq nga lawr. Ghofler taq nae maqngeur nar nae lawr maqsiq lawr. Lokeu laer sar taq lawr. Nar dzeurlaf-eu heugar dzeurlaf ngae, hawqmyanr maqngeur nga lawr. Miqyaer lokeu bifnaeq laf lawr. Heugar aqduimaf nae tiqkawv lof hawluf mae. Miqyaer lokeu bifnaeq laf. Nar ngar aqyuif aqnyir deuq-anr baenae, or ngar lof ya le laer aermawf geuf maqngeur. Aqduimaf aqpyar jav-awr nae jan lafkhoer bisar mawf nya laer ma lawr. Aqgeu jeq za mawf nya, jawrmuiq jawrsar dovni laf, aqloq dawrlof ni laf, nawr khoer heugeuf mawf-eu nya laf. Bofdov taq nae sarjax zif lafkhoer guiqlanq sar hawsher lawr. Heudeuq tavlaer sar nar Miqyaer tavlaer bif le-a laf aernar, maqngeur-a de lawr. Miqyaer-euq aryamq tsaq ngae bifnaeq laf. Nar ngar jan nya, ngaq nae khar za laf heu juvtaf luf Miqyaer-anr nae oe mae lawr. Nar heu taef maqngeurni ghawqmyani jav-ar siq-eu gar ngar gar yaerbof jawr ngae kar teu maqaer ma. Nar teumirnae tiqghaq nav zaqdeuq aer ma, nawq-euq zaqdeuq yaerbof jawrgar kar teu bif-eu maqjav nya laer lawr. Tiqkhof shif par arlawr, tiqkhof shif par. Ngaq nae jawr laf nar beu ABS-eu gar tiqbyan byanni jawr nae dzaw nga lawr. Tiqkhof shif par laer aer khoer, smr khof gharduq yabif nga nga. Tiqkhof nar beu fuif nga mirnae maqbif nga lawr. Smr khof gharduq bif-eu khoer shif par shif par nar, or, dovlar mya lawr, arcuiv yawmyaq mya lawr. Nar ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq nya. Ngar tiqbaif maqbif-a. Tiqbaif maqbif-a. Teu zanqler paq dur mya arlawr. Zanqler mya laf aqduimaf bae. Nar teumirnae aermawf geuf nar beu, guiqlanq shar-eu teu lawr. Or, lof geufmawf lar nae or Miqyaer maqbif naeq nga maqpar shar ma laer lawr, tiqghaq nav tov jawr-a. Tiqjawr bif laf nga laer lawr. Nar teumirnae laejae laejae, yawqha-euq nae janr, yawqha janrnya laejae laejae, Miqyaer-anr maqtanq shar ni arlawr. Ngar heu cuvtav luf laer hawkhof-ir ngae lawr. Zanqler nya, Miqyaer aqjox janr laf ler teu laer lawr. Zanqler nya le. Nar teumirnae laejae-awr sher aqduimaf bofdov nae, tiq nawr aqjeq geufmawf nya, nyiq aqjeq loq nya, smr aqjeq oe nga, bof hawsher. Maqngeur nar nawr maqbof nya ngeur nar lawr, maqbof nya ngeur nar, uqduq-anr baenae noeq-anr taq-awr, tiq nyiq smr oe ngar heudeuq lof mya Miqyaer nar iq tiqjeq janrnya nar ngar, aqdui aqma saqlaq lor lawr lawr, aqma saqlaq lor, aqma ma lor laer ma, aqma nae ntsir dzawgeuf le, aqyawf iqnan keuvni janrluf-aq, เวลาตั้ง taq nae aqyawf นาฬิกา geufluf-aq, เวลา นาฬิกาตั้ง นาฬิกา puf tanr taq nae, tser laf tser peuq-anr baenae laer lawr. Aqgeujeq garkawv shar le laer นาฬิกา puf ter ler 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 laer cawq lar nar aqyawf taf laer guiqlanq shar. Aqgar jawrkhawf guiqlanq shar aqyawf นาฬิกา hmq manq lar nar. Meuq nar, smr laf tser oeq peuq-anr baenae gar jeqha meuq-anr gaq-eu ฟื้นฟู gharduq guiqlanq shar le laer lawr tov boftaq nae guiqlanq shar aqyawf arlawr nar ngar, hor laer ghaenya arlawr aqyawf tov lor janr gar haw ngae lawr. Nar teumirnae aqdui jir-eu janr hawsher arlawr janr hawsher. Nar teumirnae ngar jir ni-eu janr haw ma nar teu, nuikhanr shirlar paq-aer dur nya arlawr. Nar aqdui sarjax zif-awr guiqlanq shar ngae aer ma. Miqyaer aqduimaf-euq shardanq bae narhaq laeq laf-awr aer ma. Miqyaer aqduimaf aqjeq lof-a laer siqnya luf mae de. Nar sar siqnya luf-eu khoer, aqdui ngae-aer jeq ngae par laejae ngae tiqjawr arlawr Miqyaer aqduimaf-anr bae sarjax zif lafkhoer parbi naeqlaf taef-a. Aqmeq. Jeq nga, saqlaqma-awr ngaq-euq zaqmiq zaq ciq-eu gharduq jawrluf ma. Smq nan smq mir byanlar-eu mae, smq nan smq mir byanlar mae. Uqma nar-eu or. Ok ok, zaq baw gharduq laer nga lawr. โรงพยาบาล mae nae jawrluf-eu jeq nga lawr. Uqma nar smq nan smq mir byan mae jeq. Or, aqyuif aqnyir deuq uqma nar smq nan smq mir byan aernar, maqnoeq keuv coer nya-awr aqdui aqbur deuq ngar jeq siqlar mya lawr. Tiqsiq tiqpov lafkhoer taef-awq nar iqbax sarpyaeq ma deuq. Tiqsiq tiqpov lafkhoer taef-awq ni uqma nar khoer maqbae maqbae-a lawr. Maqbae ler-a. Nar, teumirnae or zaq baw uqma nar teu-anr jeq arnav nar paq nga-ar lawr. Ngaq ha nmr beu maqle keuv nga siq lawr. Teumirnae or Miqyaer lawr, Miqyaer cawba luf de-ar lawr. Kar nmr guiqlanq sharcaw ma. Ok. Jawr mae siq lor. Narhaq luf ma de, jav lawr guiqlanq huiqma de-ar lawr. Maqmyanr aryamq lafkhoer zaq ciqnya ni sharcaw naeqlaf-awq de jav lawr. De-ar lawr nymq-mr sharcaw ma de-ar lawr. Maqngeur nar nymq-mr par sharcaw ma ma-ar lawr, nymq-mr guiqlanq sharcaw ma. Uqshoe ardanq bae ghaq-anr nae guiqlanq sharcaw ma. Mirnan gharduq khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-euq-ar lawr. Ok, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma ma. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq ha nawq-euq guiqlanq yawdzanr bae yamawr-eu gar nae-aq, Miqyaer hae ngaq ha laqkhaq caer nya mirnan dzeurlaf-eu gar, Miqyaer nawr jeqhaq meuq-anr gaq-eu saflar kurnoeq yawbui gar hmq baenae nawr sheuqghae naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer hae nymrcif aryamq lafkhoer khawfni nawr jawr par sheuqghae naeqlaf-euq guiqlanq huiqma siq. Aqda Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mya. Aqbur aqyawf gharduq jawrshar maqdov smq nan byanlar-euq gar, Miqyaer-or, nawr-aq ngaq ha shaq gar nar gar maqmawr mawf-a. Teumirnae aqyawf jir ni nawq-anr jan-eu lafkhoer nawq-anr sarlar nyani, nawq-anr tanqsar nyani Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae nae siq lawr. Aqyawf jawrsar maqdov ni saqluf-eu heu, aqnymr minav nae mawrdo maqsar maqsar ghae-eu uqduq khawf mawrdo nar, jovtavluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawr ngaeqghae naeq-eu mirnae, nawr lavsav taqnaeq-eu mirnae, nawq lafkhoer anaeq ma. Aqda Miqyaer-aer hawr nae aqbur aqyawf nawq-anr gaq-eu maqlof, aqyawf yawfjir-anr bae nae gaq nga laer mawrlar mir-a. Aqyawf pyaq ครอบครัว Miqyaer-or, nawq-anr siqnya lar, nawq-eu gaq-eu jeq-anr mawrnya larni sharcaw naeqlaf laer aer-eu heu-aq, nawq-anr nae oe-eu dawq pyeuf nga laer mawrlar mir-a. Teumirnae Miqyaer-or hae, aqnyir-eu ครอบครัว น้องอาร์ต ครอบครัว yawqghaq navluf Miqyaer-or, nawq-eu gaq-eu jeq-anr bae nae mawrnya ni nawr myavnuiv pan naeqlaf. Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq naeqlaf lawr. Nawr aqyawf-euq pyaq myavnuiv-anr bae nae pannaeq-awr, nawq-eu gaq-eu jeq-anr bae bimawr, maqmuiq-eu jeq-anr bimawr nae, Miqyaer-or hae, aqyawf ha hawdzeur nya-awr, nawq-eu gaq-eu jeq yawmuiq jeq-anr hawmawr nya larni nawr sheuqghae naeq lawr, nawr cawba naeq lawr. Nawq-anr bae gaq-eu jeq-anr bae nae bilar paelar nya lawr. Nawq-eu laf lafkhoer anaeq ma. Hawr nae Miqyaer-or hae, aqyuif aqyawf-euq zaqdeuq, aqyawf-euq pyaq-eu yawfjir deuq khawfni tiqkawv nga. Aqyawf pyaq paeq ya mae ya nawq-anr bae nae siqnya larni nawr gar mrnaeq lawr. Aqyawf zaqdeuq, aqyawf pyaq ya deuq, Miqyaer-or hae, yawqghaq navluf nawr aqyawf-anr bae par zmq naeq siq lawr. Aqyawf-anr bae zmq-awr nae Miqyaer-or, nawq-eu gaq-eu jeq byacaevni panmawr naeq-awr, nawq-anr bae siqnya lar, nawq-anr gaq-eu lafkhoer, nawq-eu nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer daeflar nyani Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Teumirnae Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Yawfjir yawfjir navluf Miqyaer-or hae, nawq-anr bae siqnya lar gar mawrmawf mae. Laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, yawqhar yawqha lafsawq huiqdzaeq dzaeq-eu bif-eu jeq-aq, nawq-anr bae yasiq nya-euq heu mae. Miqyaer teumirnae yawqghaq navluf yawfjir hmq-nymr bae nae khawf nawr myavnuiv par pan naeq siq. Nawq lafkhoer anaeq ma Miqyaer de. Hawr nae ardov Daqni-anr aqyawf, Miqyaer-or, aqyawf paeq ya, nawq nae bifnaeq-eu lafsawq, muiqdzaeq dzaeq-eu lafsawq Miqyaer-or hae, nawr aqyawf pyaq-anr bae bifnaeq-euq nga. Hawr nae Miqyaer-or hae, zaq heughaq daefle ni gharduq Miqyaer-or, nawr ngaeqghae naeq siq. Yawmuiq-aer daefle nya ปลอดภัย nyani, zaq taef-aer maqngeur, aqma ghaq khawf ปลอดภัย nyani. Hawr nae heunav maqtser-aq, smq nan smq mir keuvni aqyawf uqma nar-awr nae Miqyaer-or, zaq heughaq daefle-eu gar yamawr gar noeqtmq luf-eu Miqyaer hae maqawq ya. Yawshaq-eu tiqjeq pyeuf nga. Miqyaer teumirnae aqyawf uqma nar-eu heu ardzaeq maqdzeur ni, ardzaeq-aer maqsaq ni, Miqyaer hae zaq heughaq yawmuiq-aer ciqnya ni nawr dawq ngaeqghae naeqlaf. Miqyaer-or, nawr toeqciv naeqlawq, nawr toeqciv naeqlawq. Yawmuiq paq laer Miqyaer-or hae zaq heughaq par daefdov le ngae, nawq-eu garma nawq-anr siqnya-awr nae nawq-anr bae cantae-eu zaq parbi pyeuf lawq. Teumirnae Miqyaer-or hae hawr nae yaqhaw luf aqda ghaq khawfni, Miqyaer-or, yawfjir deuq khawfni, Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Yawqghaq navluf nawq-anr nae oe-eu ghaq par za-awr nae yadawq luf-eu yawqghaq navluf nuitaeq nuicar ardzaeq-aer maqanr ni, Miqyaer hae nuima sharsuq ni, nawq-eu lafkhoer nuima sharsuq ni ghae-eu lafkhoer aryamq-anr dawq nya-awr nae, Miqyaer-or hae nawq nae bifnaeq lafsawq-awr bae yamawr gar laqkhaq caer nyani nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq lawq. Nawq tersar ma, nawq lafkhoer anaeq ma Miqyaer de. Hawr nae Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Aqnyir heupyaq yawfjir khawfni Miqyaer hae, nawq-eu dawqpae larpae nyani nawr dawq ngaeqghae naeqlaf. Laqkhaq caer nya Miqyaer-or, nawr hae gar jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq-anr baenae nawq-eu dawqpae larpae gar mawrmawf ni nuima hmq dawv-anr naeq-euq mirnae, teumirnae Miqyaer-or hae gar sharlaf-eu yawqghaq navluf Miqyaer nawr aqyawf-euq tersar-anr gaqluf mae. Miqyaer teumirnae aqyawf nawq-anr baenae bisiq nya lar mawf-eu ghaq-anr baenae Miqyaer-or, nawr myavnuiv pannaeq-awr nawq-eu gaq-eu jeq bimawr nae nawq-anr dawqpae bi lavpae naeq lawq. Bi lavpae luf ngeur nar khawf ni heunav maqtser lavpae ni, Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-aq hawr nae pirnawr aqyawf nawq lafkhoer par anaeq maqsiq. Aqyawf Miqyaer-or, yamr dzaq yakhawf dawr-eu gar guiqlanq parbi naeq siq lawr. Miqyaer haeq heugar yamr-eu heu yawmuiq paq laer mr-eu heu Miqyaer haeq aqyawf nawq-anr bae bifkhof damkhof-eu Miqyaer-or, sarjax zif-eu mae. Teumirnae aqyawf jir tiq ghaq Miqyaer-or, nawq-anr aqyawf mr dzaq khawf dawr gar guiqlanq parbi naeq siq lawr. Teumirnae Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Yawqjeq navluf Miqyaer-or, nawr ngaeqghae dan teq naeq-awr bosav naeq siq laer nawq lafkhoer anaeq ma. Hawr nae Miqyaer haeq ngaq ha guiqlanq huiqmya. Nymr tiq aryamq lafkhoer yawqghaq navluf nawr ngaq ha heugar keuvni sheuqkeuv naeqlaf mirnae, teumirnae Miqyaer haeq ngaq ha nawq lafkhoer anaeq ma. Nymr tiq ghaqnaq yarnav ngae tiqjawr nawq nae oe ghaqnaq za-awr nae, nishawq nawq nawq nae baetaq nawq shuif arnan ngaq ha parya mawr dzoerni nawr jawr nae sheuq naeq siq. Nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma. Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shaq ma. Aqmeq. Arlawq, aqciq yawmanr nya arlawq, iqbax sharpyaeq ma. Teumirnae yawqghaq navluf guiqlanq huiqma lawr. Nymr tiq heugar keuvni jawrkeuv naeqlaf-euq yawqghaq navluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer bosav luf-ur arlawq, narhaq luf maqdzer arlawq, guiqlanq huiqma de. Miqyaer bosav de jawr lawr, guiqlanq huiqma. Miqyaer bosav luf-ur. Aqmeq, aqmeq de, aqmeq arlawq. Yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma ma-aer arlawq. Nymr tiq aqyawf lafkhoer uqcif kawv tiq-ir nga arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf-anr bae nae aqjeq paq nga, heunav nar-aq, aqma heugar nae ghawq-ir-awr ghaqnav nav-ir kar-eu arlawq. Yawqghaq navluf-anr bae uqcif yawmuiq arlawq, Miqyaer bosav luf-ur de arlawq. Ok. Ok. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur de arlawq. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma.